Well ech net op Zack war an d'GoPro ugeschloss hunn, wiessele mer einfach direkt eriwwer, well ass jo och eigentlech schäisegal. Ass halt net vill anescht, ne? Ähm, dach schon. D'Hoer sinn anescht. D'Hoer sinn anescht, ja. De Réck, egal, et gesäit schon anescht aus. Ass manner fräizügeg, huet manner Dekolleté. Dat stëmmt. Wat fir Skin? Widow säin. Dem, äh, dem Widow säin Overwatch 2 Skin halt einfach. So Basic Skin. Ass halt manner fräizügeg. Ah ja. Ah ja. Ja. Wéi gesi Fransousen dann esou aus? Wisou hunn ech esou vill Skins mam Widow? Ech hunn och mega vill. Ech hunn och den äh, Kerrigan äh, Skin, well äh, Game of the Year, wéinst der Game of the Year Edition. Ech hunn Äh, 9 dat Game of the Year. Legendary. Okay, nee, okay, ich Wéi eng si Legendary sinn dat déi Orange. Ech hunn d'Nova. Ech hunn ëmmer d'Nova drop Okay, aus Starcraft. Soll ech der soen? Een, Nova, zwee, ja, mee Kerrigan ass véier, dee selwechte, just. Ach nee, dat ass net deen Ech hat selwechten. 10 Legendary. Mir feele bei Widow just nach 4 Stéck. Moment, Kerrigan ass ja awer och aus, aus äh, Starcraft, ne? Ja. Biathletin ass awer och cool. Côte d'Azur fannen ech och cool. Ech weess, deen ass zimmlech fräizügeg, mee ech fannen deen, dat ass e coolen Outfit mat deem, mat Deen dem hunn Tuch ech. ëm d'Hëft. Wierklech cool. Deen hunn ech. Was hat der lo hei fir e Skin-Gewichse? So, wou hunn ech der nach? Rostlaube beim Diva. Et Wachtmeisterin. Deen fannen ech och cool. Boah, ech Mousquetaire. Beim, beim Anna hunn ech se alleguerte bis op een. Biathletin, jo Biathletin. Doomfist hunn ech bal keen. Talon. Moira huet fannt ech net esou cool Skin. Nö. Ech fannen déi gesinn alleguer aus, déi gesinn halt all aus wéi den David Bowie, ne? Jo. Jo. Mat wem hunn ech dann déi meescht Skins? Komm mir kucken dat, ech kucken dat mol schnell. Dem Soul, beim Soldier hunn ech och e cooler. Ech mengen De beim Pharah hunn ech Grillmeister tatsächlech 76 hunn ech, deen ass hunn ech cool. tatsächlech déi meescht Skins. Do hunn ech 1, 2, 3, Oh, an de 4, Schlitzer 5, 76, deen ass och cool. 5 legendär Skins. Cyborg ass cool. Do hunn ech zum Beispill de Regentänzerin, deen ass mega cool. Bei wem? Beim Pharah, dat ass den Indianer-Skin. Ah ja. Den hunn ech och. Beim Pharah hunn ech jo guer net vill. Ech war lo mol hei alleguerte meng. Moment, Pharah ass ägyptesch, ne? War jo esou. Jo. Ja, okay, wat huet dat da sou en Indianer-Skin? Ja gutt, Ja gutt. dat Argument, dat gëllt jo dann och beim Reinhardt, wisou en dann sou en asiatesche Skin huet a wat weess ech. Ja, okay. Moment, ech, firwat spillen ech net mam Regentänzer-Skin? Deen ass wéi cool. Dumm. Ja, okay, Oh, ech hätt gär dem Reinhardt säin Halloween-Skin. Den Draugr. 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 Oh! Oh! Wéi Den ass awer nei, ne? geil ass deen da bitte? Nee, den ass net nei. Vum leschten Joer. Okay. Soll mer elo ufänken oder kucke mer hei weider? An den Äh, Zugführer hei, den Tom Hanks, deen ass och schéin. ja. Warte, ich muss gleich an den Shop. Bundeswehrskin. Cyberhawk. Oh, den war auch cool. Äh, Moment. Shop. Oh, beim, ja, okay, nee, beim Reaper hunn ech déi meescht. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Cybermensch, Zenyatta. El Blanco. Mariachi. Okay. Gubu. Black, äh, Blackwatch Reyes. Ja, Tina, mell eis mol un. Mell eis mol un. Do fann ech de Kalter Schauer, dat ass zwar kee legendäre Skin, ech fann hien awer richteg cool, sou, sou blo dämpt. So, also dir wëllt Ranking. Mhm. Kënnt awer och en normale Match maachen, fir d'éischt fir eranzekommen. Wéi der wëllt. Ne? Okay. Egal. Ja, komm, ech melle mech guer net als Damage un. Da fanne mer am séiersten eng Ronn. Also gi mer elo scho mol definitiv zwee Healer an ee vun eis kritt Tank. Dat wär Malediven. Ja, also okay. Dat wär Maledive gewiescht. Juhu! Hui! bësse méi lues man. Alter, wéivill Liewen huet den Doomfist dann? Jo, ass jo och en Tank. Ja, gutt. Wéi jo gutt? Doomfist ass en Tank. Natierlech huet dee vill Liewen. Oh, Tina. Ey, Dat war ech. Ja, mee Tina huet ech matgeholl. Lass mech lo net kritt, wann ech net ähm. Bass du? Oh oh. Oh Mann. Oh, Nein! Oh, nee! Du Schmotte. Ech si permanent, permanent hei um Fortlafen. Ah! Liewen um Limit, dat hei. Bin ich schon am Limit. Das ist mir noch geschoss. Hoppa. Ech mengen, ech wëll awer haut dann op Level 74 kommen. Hat ech scho Bock drop. Ech wéilt elo gären an Dalaran Wie fiert kommen. da mar vun iech? Tina wahrscheinlech. Ech? Wéi, wisou Tina dann? Äh, Tina, de Mike wahrscheinlech. So, so. So, so, Leo Tina hat wahrscheinlech. awer elo net verstan. Ech si frou, dat ech mar net muss fueren. Ech fuere gär. Ja, ech och. Ja, ech och, awer ja. Ech ginn awer och gär chaufféiert. Chaufféiert. Dat ass och gutt. Mercy oder wat spillst du? Ech huelen hei den de Fresh. Ribbit. Mike, du hues dann e Mercy um Aarsch pechen. Mhm. Dat ass Tina, anscheinend ass Mercy an an Lucio eng déi beschten Heal Combo. Jo. Maja, du liefs mat dem DD och op dem ja. Lucio ass super Meta ginn. Mhm. Ja, du kanns äh, d'Erklärung war nämlech Lucio mécht halt de Gruppenheal an äh, als Déngen konzentréiert sech halt méi op eenzel Ziler. Gemeinsam sind wir stärker als Den Rest hab ich vergessen. Aber es war inspirierend. Oh, es war inspirierend. Oh, mir spillen ouni DDen. Aber, Mega lang äh, gebraucht fir ze wielen. Nee, ich wollt Tempo Boost. Hoppla. Ja, déi do Map hat mer zum Beispill nach net. Wow, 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 ich krieg mega viel Damage schon hat. Ah ja, fuck. Ah, ich sinn net weider grad. An ech ginn attackéiert. Okay. Bei mir kommen sie sind Saria dobäi, wat dat so huet. Kopback spielt um links. Se halen sech alleguer sou mega wäit vu mir ewech. Oh, cool. Bei eis oder bei den aneren? Bei eis. Natierlech. Team wurde ausgelöscht. Fängt gut un. Oh nee, entschëllegt. Oh nee, da sprang ich och nach dran. So typisch. Nett. Mä ech misst mer d'Bal och esou packen, well wann s du kucks wéivill Damage deen aneren huet. Also deen aneren DD, géignereschen Team. Ja. Tut mir leed, wann ech lo net vill heal mä, mee et ass och schwéier Leit ze healen, wann. Ja, mee déi Partie ass verluer. Wat wëlls de nach maachen? Mir hunn, mir sinn een zum Mann. Ja. Hm, okay. Witzeg. Lul. Well kuck, eisen DD huet 3000 an déi aner zwee DDen hunn zesummen 3000. Gutt, ech ginn do lo net ganz eeschthaft méi erun, ne? Ja, et ass och sou laang dann op e Spiller waart nach, ne? Kënnt kee méi. Kënnt kee méi. Am Ranking kënnt kee méi. Nee, do kënnt kee méi no. Ech fannen awer gutt, dass de Livestream gemittlech nenns. Ech weess net, ob dat hei sou gemittlech gëtt. Ech sinn ëmmer gemittlech, du haart Schnëss. Ech hätt dat do Spill gären, wat do um Ecran leeft. Dat gesäit einfach aus, wéi wann et géif Bock maachen. Hunn déi Zort Spiller, déi Fighting Games, net gär. Also ech, ech kann et einfach net. Nee, ech kann et och net. Nee. Ech verhale mer keng äh, Komboen. Ja. Da misst eng Strang Ball Fighters gutt fir dech sinn. Du brauchs keng, du kanns drécken, wat du wëlls. Nee, déi sinn äh, vun de Komboe mega reduzéiert. Also an jidderee funktionéiert zimmlech d'nämmlecht. Ah, dat hues du awer och bei ähm, Mortal Kombat hues du dat jo och, dat Komboen ëmmer Nee, d'selwecht nee, sinn, nee, dass nee, dat nee, ëmmer nee, e nee, bëssen nee, aner nee, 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 Mortal Kombat, dat ass all, funktionéiert jo all Charakter ënnerscheedlech. Äh, nee, dat war bei den Naruto-Saachen, has de dat awer, dass Ja, dat ka sinn. se all d'selwecht funktionéiert hunn. Ah, Soul Calibur hat ech ëmmer gären, dat war ëmmer gäil. Fight, fight, fight. Ach Gott. Ja, Tina. Nee, ist okay. Na, ist trotzdem nervig, wenn du stirbst. Oh. Mee et ass esou oder esou verluer. Ech wëll just nach e bëssen Damage maachen. Du machst auch Damage. Ja. Eng Lever, éierlech. Ech hoffen säi PC verbrennt. Wem säin? Dem Lever säin. Säi PC geet einfach a Flamen op. Oh, ech maache bëssen Damage, gell, well. Nach een eraus, nice. Ja, gutt. Kann man net einfach danze virun hinnen? Oh, fotz du. Team wurde ausgelöscht. Uh. Gutt, wa si net wëlle mat eis danzen, dann dann danze mer halt net. Danze mer halt am Spawn. Zone. Verlängerung. Oh, ech hun dat Bridget bäikritt. Do kënnt da so scheiß Sarah, déi Fotz do. GGen. Kann een, däerf een GGen schreiwen? Hä? Nee. GGen. Verstees? Wat soll dat bedeuten? Negativ Form, also. Oh Mamm, oh. Also net negativ Form, mee äh, Wie isn't? Verstees de? Nee. Oh, wow. Wäit hiergeholl, he? Oh. Jo. Gute Laune, das war schon super. The Third. Deathmatch. Deathmatch. Mhm. Oh Mike! Was Mauer gehuckt amplaz dech. Du bass schon mat engem Tank ënnerwee, du Drecksack. Ja! Ech wollt dat net, ech hat lo net nogeduecht bei der. Sie sind in Führung gegangen. Hm. Tank. Ja, gutt, du muss jo net esou assi si wéi een. Tina? Ja, ech hat den och elo kuerz net héieren. Nee, vu ganz wäit. Geet awer elo erëm. Match. Wat? Nee. Tina, du bass Tank. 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 Tina. Tina geet op Diva. Tina! Tina geet op Diva, oh ah, oh ah. Tina, muss dat Geknupps do sinn? Pardon, déi ass mir aus der Hand gerutscht. Bäh. Pass e bëssi op, gell? Bëssen op däin Ëmgang oppassen, he? Komm, fënns net och heiansdo, dass de Mike nervt? Ech äussere mech dozou elo net. Kanns awer roueg. Nächst Woch ginn ech Parfum kafen. Okay. Ech hoffen ech fannen een deen deen dee mer dee mer mundet wollt ech lo soen. Nee mee dee mer. Dat ass net fir se, dat ass net fir se ze drénken, gell? Ja, Déi Leit ginn et der awer och. Ja, dat Generell schmaachen se all no Alkohol. Dowéint drénken déi Leit en. Ah. Dat hues de bei Alkoholiker, déi dann net näischt méi kommen, da fänken se un Parfum ze saufen. Dat ass jo generell méi deier Traurig, awer wéi wahr. Alkohol. Ja, mee dann hues de iergendwann eng Fläsch Parfum oder sou stoen an da bass de déi um erofkippen, weess de. Boah, dat muss du deegelass schmaachen einfach. Ja. Das ist sie halt. Ech weess net wou si sinn, mee ech bei meng, bei meng, beim. Wéi nennt een den dee Roboter do? Kolleg Amboss. Roboter. Oh, fuck. Oh, ech si bal down. Jo, ech si weg. Ja. Down. Sorry. Ah jo, ah gutt, ech war nach ganz alleng dofir. Dat Der Gegner hat den Robo. Lasst ihn nicht Scheiße, ech durch. kann net matreden lo. I'm on my way. Zeit, ihren Bemühungen Einhalt zu gebieten. Ist nach een do? Just de Mike. Ja, mir lafen auch mal. Okay, dat Pharah mécht mer mega Stress. Ja. Mir hat jo, Tina, mir hat jo och eng, äh, ja, zwee Stéck am Fong. Si bal down. Ja, well, well, ja, soll ech der soen? Ech kommen eran an se kille mech direkt. Sécher, mengs de Reinhardt wier besser? Jo, mir brauchen e Schëld. Oder Orisa. Okay, da war si bei 95 Prozent. Du wirst immer schwächer. Virun allem Diva mat Diva ze ze counteren ass natierlech Ja. ja, ass net esou gutt. Ma putain! Boah, hat schon viel méi, mein Auto hat schon 10. Boah, okay. Du soll du mir halt. Boah, mir guck wie viel, ja. Guck wie viel mal, äh, wie viel Eliminéierungen sie hun, und dann guckst mir. Ja. Oh ja, kann ech eng Kéier hei matspillen oder wat? Hannert eis, ja. Ja, virun eis och. Ja, iwwerall. Ah, cool, cool. Meng Ult gewastet. Also die Dealer sind halt einfach mega geil. Ech, ech wollt gern eppes an den Chat schreiwen, awer. Ja. Dat ech méi Damage gemaat hunn wéi äh, eis ee vun den Deen. Oh, déi do war guer net mol sou schlecht meng. Äh, Einfach kein Damage. Wéi kann dat sinn, dass déi zwee Healer méi Damage maachen wéi d'DD? Ah, das schon direkt, ah, schon direkt gelieft, ey, Alter, was ist das? Klone Verein. Ja, selbst hackt einfach. Ech spillen och keen DD, well ech et ganz einfach net kann. Ja mee wisou sinn déi krass DDler dann ëmmer am géignereschen Team? Ëmmer! Wisou kriss de ni een deen eppes trëfft? Et ass ëmmer iergend e Wichser do, ech spille Widow, dat ass mega geil! An zwar treffen iwwerhaapt guer näischt, déi Schwanzlutscher déi se alleguer sinn. Gemittlech zocken. Tschö. Soll mer nach den hei man? A wann den Guck, Blizzard World ass ëm do. Ah, okay. Nee. Nee? Mir egal. Ich wollt just feil sinn. Das ass mir scheißegal. Okay. Ech gi gläich an den Dalaran, do ass d'Welt nach an der Rei. schön. Mir haten lech Joer e Genji, dee mega gutt war einfach. Ja. Ja. An mir sinn als Healer gelueft ginn, gell Tina? Ja, dat war wierklech krass. Dat war schéin. Mir haten nach ni mat sou gudden Healer gespillt, sot en. Mee ech hat awer deen, also ech hat dee Match och wierklech krass ofgerappelt. Du has iergendwéi iwwer, iwwer 30k Heal, Heal gemaach, Nee, nee? 27. 27, okay. Ah, ech hat och iergendwéi 24 oder sou. Oh. Ja! Do! Sou! An schon net treffen. Wéi kann een dann ëmmer nëmme sou stuer op Widow bleiwen, wann een einfach, du gesäis jo wanns de näischt trëffs. En hat virdrun eppes wat besser war, ne? Wat dann? Ech hat lo net. Kann dann net sinn, dass de an deem, weess de, wanns de an engem normale Standardmatch bass an du sees du probéiers einfach emol, ok, wanns de da verléiers ass jo schäisegal. Awer fänk dann net un Helden ze testen an engem Ranking. Wat fir en domm, domme Wichser muss de da sinn, fir esou, also fir esou eppes dann ze spillen? Fir einfach Schäiss den anere jo gemacht. Mir haten, ech hat och eng Kéier e Ranking-Match do, dee war ze stuer fir vun D.Va. Mir hu gesot, mir brauchen e Schëld an dee war ze stuer fir vun D.Va op wéi eppes mat Schëld ze iessen. E war net schlecht als D.Va, ne, mee naja. Ech gi mol erëm op D.Va, da kucken ech mer d'Saach un. Also okay. Fuck you. Meng Wäsch ass am Affäre schon fertig. Hues du en Timer gesat oder wéi? Mhm, ëmmer. Ech hun dat och ëmmer gemaat. Ech verstinn och net wéi d'Mamm ka schaffen ouni Timer. Weess du soss guer net wéini se fäerdeg ass. Also soss muss du jo rechnen. Nee soss muss jo, soss muss jo, äh dauert zwou Stonnen, dat ass um 16 Auer, du muss jo, hallo? Muss jo nach drun denken. Ja, lo stell dir vir, et géif och nach en Smart Drucker ginn, deen der och nach eng Notification op den Handy schéckt. Dat gëtt et dach bestëmmt. Ja, Ech wonnere wann dat net géing ginn. Ja, dat wär wierklech geil. Oh, ech si bal down. Komm, Boost, Boost, Boost. Ech hu schonn! Ah, dat geet schonn erëm gutt un, dat do. Dat geet schonn erëm richteg gutt un. Ech wiesselen direkt. Ech hätt gär eng Minimap. Vläit wier e Mercy fir d'Pharah gutt. Ech spille kee Mercy, dat kanns vergiessen. Ech kann Mercy spillen, ass ok. Jo, verarscht! Ass dout. Wee. Oh fuck, deet mer leed, ech hunn däin Dénge mega opgeluet. Boah, dat Pharah. Oh mäi Gott, ey! Ech ka mech och einfach heihin hisëtzen a mer ee wichsen derbäi, ja. Da kënnt genau dat nämmlecht derbäi eraus. Gottes Wëllen! Mee wat läit et dann? Un hirem Zarya, géif ech mol behaapten. Ja, hir Zarya ass krass. Mee d'Zarya mécht Wisou grad sinn och déi sou vill. Zarya-Spiller ëmmer esou Aarschlächer? Wisou sinn déi ëmmer esou saugutt? Mee well, well déi, well d'géignerescht Team sou domm ass an op e Schëld ballert. Ka säi Schëld vill méi oft benotzen. A ka säi Ja. Schëld vill vill méi oft benotzen Ja, wéi mee soss dat ass jo ëmmer, dat, wat ech lech das soos. Kann säi Schëld einfach vill méi oft benotzen wéi virdrun. Goddammit! Ah! Hatt kann et elo zweemol benotzen, säi Schëld. Okay, si mer? Jo. Ah ja, ech kommen einfach ran an kréien schon direkt 3 Rakéiten in de Kapp geheit. Oh, das Power! Ah, ja, cool. Ah, gehackt ginn ech. Mäi Gott! Ma da kill einfach näischt! Da maach dach einfach näischt! Wisou fält da vum géignereschen Team keen ëm? Wisou gëtt dann do keen Damage gemaach? Dat ass dach net wouer! Zwee, oh nee, ja. Zwee, dräi Kills vun engem Pharah. Vun. Boah, ech kann näischt maachen, ey. Nee, du kanns och näischt maachen. Ech bleif hei stoen, wat soll dat? Ah ja. Pff, jo, bass alleng do. Ja, ech weess. Ja, wat soll ech da maachen? Ja, näischt. Du kanns näischt maachen. Ech weess net wat ech spille soll. Den Damage sinn se awer zim sinn se souguer hunn se méi se maache méi Damage wéi wéi déi aner DDen awer Ech kann och als Zuschauer matmachen. Ass genau sou produktiv. Tina mir haten lescht Kéiers mengen ech einfach Chance mat eise Ronnen. Ja. So. Eng Plooschter, sou. There's a high ground to ja, geh heem. Boah, dat Feier geet mir elo scho op de Sak. Jo, ech si lo schonn erëm low. Ja, ech spillen awer och kee Counter fir géint Pharah. Nee. Nee, du si zu zwee do. Drei. Kleng Fro. Ech kann awer op dem Zarya säi Schëld klappe gell mam Reinhardt, dat Nee. geet gell? Nee? Du dierfs guer keen Damage drop maachen. Mäi Schëld ass bal down. Ah ja, Pharah. Oh fuck. Ah, kann da net sinn, dass ee sou behënnert Pharah kënnt an de ganz Team ass dout. Nëmme well dat do puer Rakéite verballert. Dat ass dach e Witz. Ah ja, okay, spéit. Dat schéisst 3 Rakéiten an et ass kee méi vun eis do. Hei du domm Fotz do. Awer kee vun hinne wiesselen oder treffen. Ja, dat ass okay, merci. Merci fir d'Matmaachen. Also dat fand ech zwar wierklech krass, dass zwee Schëlder huet. Ah ja, vläi nach méi héich, dass een net un dech kënnt. Ah, ciao, merci. Oh, nee, ja. Mäi Gott, also Healer kéint net méi demoraliséierend si wéi dat hei. Ah, okay. Ah, duerf een hatt lo mëttlerweil am Ranking benotzen, oder wat? Och, ja. Ist okay. Cool. Was sinn dat do fir Ronne, gell? Was sinn dat do fir behënnert Ronnen? Ja, ist okay. Oh, GG hat eng domm Schnësse. Ja, mee dann hues de behënnerte Wichser als Tank oder als Healer, deen näischt mécht. Et ass ëmmer iergendeen derbäi, dee wärend dem Spillen de Schwanz am Grapp huet oder sou, wéi bei South Park, dee sech dobäi ee klappt oder wat. Schéisst erëm vu 50 Meter, schéisst erëm vu 50 Meter Distanz mam Reaper. Jo, da kréien ech erëm Herpes. Dat ass immens. Awer wéinst hunn se gebalanced, dat muss ee wierklech fairerweis soen. Wéinst ass d'Balance on point. Ja, 4 Joer laang, also, oh, wat wëlls de maachen? Geet mol net ëm 4 Joer laang, et geet zënter 2016. Zënter 2016 ass dat Spill eraus. Jo, am Ufank, an dono ass et ëmmer manner balanced ginn. Déi eenzeg Kéier wou et balanced war, war ganz am Ufank. An deem Spill kanns de näischt aneschters maachen, wéi dech opzereegen, Tina. Wann s du hei sëtz an niewendrun an alleng spills, ech héieren dech de ganzen Zäit nëmmen opreegen. Dat Spill verursaacht näischt aneschters wéi schlecht Laun. Ja, mee Spiller, déi deem, deen Ament net, net gutt gebalanced waren, déi hunn net laang iwwerlieft. Déi waren dann halt iergendwann dout. Well bei Halo, dat, déi, déi hunn och Patches kritt, dat ass och ëmmer erëm gebalanced ginn. Dat ass jo och Quatsch. Ja, mee well s de keng, du hues, du hues halt keng sou game-changing Charaktere gehat, weess de, dann hues de da verschidde Waffe gehat an da war et dat. Wat ass mam Pneu? Jo. So, lasst euch überraschen. Ja, natierlech, well, well 90 Prozent vun de Spiller DD spillen. Du gesäis schonn dorunner, dass se engem musse Beloununge gi fir dass de eppes aneschters wiels. Ne, du spills keen Tank. Jeder ass net langweileg. Du muss just wëssen, wien et spillt. Nee, du muss wëssen, wien et spillt. Also ech kann der soen, dass Mercy net lame ass. Kanns mer soen, wat s de wëlls. Nee, dat ass iwwerhaapt net wouer. Da weess net, wéi, da weess de net, wien et spillt. Da weess de net, wien et spillt. Wann s de d'Mercy mega lame fënns, weess de net, wéi een et spillt. Fäerdeg. Nee, dat ass net wouer. Ech man och Kills. Oh, Zarya. Schéngt sech jo schonn eng zimmlech Meta erauskristalliséiert ze hunn. Ech gi vun engem Moira Na gutt. Och net der hellster eng. Awer d'Area ass mol wéinst voll opgelueden, dat ass jo och scho mol geil. Ja, cool, cool. Ja, mega. Ja, dat. Ja. D'Serie ass bis um Maximum opgelueden. Mega geil. Ja, dat war eng schéin Ult, domat. Merci. Oh. Ass de bal down, Mike? Sinn down. Wow. Wow, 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 wow. Ich bin noch nicht so weit. Die Wacht hat den Checkpoint erreicht. Gut. An deine Seite. Wéi eng Horror gouf vum Géigner? Fuck. Oh nee! Oh, gut, ich muss das Kopf fangen. Ja, das ist recht. Mike, es stehen nur Waffen. Moira schon erëm. Du war knapp. Kodo. Tina. Tschö. Irgendwann geht's mir och einfach duer. Also mir man op jiddefalls vill méi Heal wéi si. Se kënnen och näischt. Arschlächer sinn et. Mir mussen nach verteidegen, entspan dech. Ah, unser Sigma. Nee, Sigma gefällt mir besser wie Zarya. Zarya stresst mech nëmmen. Au. Vill Damage. Au. Ja, nëmme mech kritt erëm. Ah ja. Ech verhafe mech op der scheiß Map ëmmer. Oh. Nein! Yep. Ech weess, da bist du op Ech packen et nach, ech packen et nach, sinn nach hei, sinn nach hei. Mir hunn nach zwou Minutte, gell? Also mir brauche lo net hei Selbstmord ze begoen wéinst. Mir hunn nach zwou Minutten. Eise Reaper ass mega geil. Mécht zimmlech vill Damage. Huet och vill Heal vläicht. Ja mee wou flitzt dann hin? Merci Reaper, merci. Ech kommen bei heen an dee scheiß Raum era fir heen ze healen an heen chargt sech fort well do en Junkrat kënnt. Merci. Wie stierft? Tina. Mike, du ass eleng dohannen. Ja, ech weess, mee mir mussen drop. Ja, mir lafen awer och ëmmer déi selwecht Richtung. Dat ëmmer do éiweg do an, an deem Gank do stoen a Leit do wëllen ewechballeren, dat bréngt näischt. Mir mussen eran. Sou, sou nämlech. Wat has du bei WoW iwwerhaapt gespillt? Wat has du fir Charakter? Ech hu schonn alles gespillt. Tina, mar de Moien, soll ech mar de Moien dusche goe réischt? Ech géing, ech, pass op, ech schloen der eppes vir, Haut den Owend eng Kéier fiicht duerch de Schrëtt a muer de Moien eng Kéier duschen. Dat ass jo sënnlos. Ech ëmgedréint, haut den Owend duschen a mar de Moien nach eng Kéier fiicht duerch de Schrëtt. Nee, moies duschen, da bass de besser a Form. Ja, da bass de méi waakreg. Ja. Dat ass richteg. Mee ech muss net waakreg sinn, wéi gesot, ech fueren net. Mee, ähm. Nee. Au, au, ech muss mal nach méi fréi opstoen. Muss ech mal schon um 4 op 5 opstoen. 4 op 5? Ja, fir um 4 fir 5 ze fueren. Oh, du armen Deiwel. Ah, das ist natierlech batter, ne? Mir mussen all Dag um 4 op 5 opstoen. Jo, fir Suen ze verdingen an net fir se auszeginn. Mir mussen och an den Europapark goen, gell? Dat ass däi Dach, Gebuertsdagskaddo. dach, gären. Ech gi gäre Suen aus. Suen ausgi mécht tatsächlech Spaass. A Suen verdinge mécht zimmlech selte Spaass. Däi Schëld ass schonn down. Wow, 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 well that's a lot of damage. Damage. I got you. Okay. Tina, du war top. Do ass en Junkrat lénks am Raum. Gi mer dann gi mer fort vun dem Raum. Barriere ist gefallen. You're goddamn right. Pharah, äh, nee, äh, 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 Moira. Mike, ich kann grad net healen. Okay, nee, down. Fuck. Ech waarden op iech. Merci Dina! Oh. Méi geet net. Däi Schëld ass down. Dat war eng gutt Ult. Oh! Fuck ja, do ass meng Ult e bësse fréi komm villäicht. Naja. Ich hab hier erofgehalten. Ech sinn ënnerwee, sinn ënnerwee, sinn ënnerwee, sinn ënnerwee, sinn ënnerwee, sinn ënnerwee. Da. Déi Barrière zersplittert. Ech spillen erëm op Englesch dann. Sot ech och d'lescht Kéier schonn. Du sees dat all Kéiers wou mer spillen. Ja ech vergiessen och ëmmer erëm. Muss nei starten dofir? Ech mengen net oder? Dach. Du stells et nämlech net am Menü an. Ach sou, jo okay. Stimmt. Schëld ass down. Ohohohoho, wieso muss een, wieso léisst een en Healer alleng? Erklär mer dat. Ja, laach du dech freck. Du, weess du, du bass, du bass, oh, egal. Was, wat sinn ech? Ah, domm wéi Brout, pardon, nee, bass du. kanns dech méi schnell ewech beweegen wéi ech. Du kanns ewech Ja, dat ass schon richtig. pupen. Du kënns als, du kënns heiansdo als Mercy einfach net fort. Oh Gott, dat ass elo schon am Demoraliséieren. Die Schlacht erwartet mich! Ah, fuck, Mann! Oh. Ja, okay, cool, merci. Ja! Blöden Hollänner. Die Barriere ist fast am Ende. Die Schlacht erwartet mich! Oh, dat war cool. Dat war cool. Ah ja, oder vläit nach puer Ults. Natierlech. Oder war dat op fir den Eisen? Ah, dat fir den Eisen. Okay. Oh mein Gott, wie geil. Geil. Ech verstinn eppes net. Wisou markéiert en DDler vun eis, dass uewen en Junkrat ass, fir drop hinzeweisen, dass do en Junkrat ass? Awer eis DDler ginn den Junkrat awer net killen. Erwaarden se vu mir, dass ech do erop ginn? Verstinn ech net ganz. Wahrscheinlech. Ah, kéint ee bal mengen, ne? Ach. Ah ja, oh, mech rëm. Oh nee, wéi oft deen och seng Ult kritt, ne? Ech sinn down. Oh mäi Gott. Och. Onméiglech, onméiglech. Ech sinn ëmmer nëmmen um Verléieren an deene Rankings. All Ronn um Verléieren. Oh, Mike, Mike, Mike. Jo, ech weess. Ech hu bal 30 k Damage geblockt. Hannert eis, oh, hannert eis, Soldier! Oh. Nee, ist nicht Soldier, das ist nicht Soldier. Ech hu keen Heal méi. Sou. War mer alles e bëssen ze Mee déi do, knapp. wa mer déi do elo nach verluer hätten, ech hätt mol net kéinten op déi Deeler schiben, well eis déi Deeler gutt waren. Dee Wiessel op méi war Nee, krass. déi aner haten trotzdem méi DD, äh, méi, méi Damage. Kuck, si haten der 28 a mär Ja, ass egal, haten. mee dee Wiessel op méi war grad mega gutt. Ja, ja. Awer schonn eisen Heal, Tom, war erëm on Ja, en point, Heal ne? war on point. Äh, war dee erëm. Oh, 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 ech muss nach zwee Matcher Ach sou, ech als hunn Sieger gewannen. als, als äh, Tank bis elo nëmme gewonnen. Nee, du kriss just déi, wou s de gewënns. Du Also ja, stëmmt, dat gëtt just Ja, esou dass gewisen. 20 verléieren oder 7 gewannen. Mee ech mengen, als Tank hat ech der net esou vill verluer. Ass dat ermiddend. D'Spill brécht mech. Na! Brécht. Was? Mengs ech hoffen et sinn net all ze vill Leit am Park. Ina, dee war net schlecht, oder? Dee war degueulass. Ech ginn duerno meng Wäsch ofsichen. Du muss mech erënneren, ech muss nach eng maachen. Oh oh Ina, du kanns och einfach waarde bis Nee, nee, ech muss nach eng maachen duerno. Ah merde. Ha! Komm Flöckchen, wir werden gebraucht. Boah. Alter Flöckchen. Ist dat net makaber, dass ich grad mein eegent Meedchen ëmbréngen? Dach. Jo, mee sou bass du. So, mir hunn et zwar mateneen, ha? Wieso? Wieso da? Ha! Soll du mol een anere siche goen, wann et geet? Schön. November. Hm. Ass November. Oder fänks Méindes erëm un? Nee, Dënschdes. Maja, dann ass November. Boah, da hunn ech jo schon direkt Pai erëm, wann ech erëmkommen. Oh, Tina! Hey! Hey, ne, ne! Wat war dat dann? Nee! Ja. Oh, ech hat Spall. Werkzeug griffbereit, Gelenke gestreckt. Hey, Tina, ech hat nach 58 Bitcoin. Lasst euch ihnen gefallen. Oh, das war mein Kill. Wir gucken. Mein Geschütz. Äh, Katten. Oh. Oh. Oh, da hat ich aufgepasst. Oh. Oh, oh, oh. Ah, ich hat just missen boxen. Eng dat de Camp Resort huet och ähm, huet och Wellness. Jo, hir Dusche si Wellness. Seriö? Mhm. Okay, ich hat mir net geduecht, dat hir Duschen eppes sinn. Wat sinn dat iwwerhaapt fir Duschen? Ass richteg Wellness hir Dusch. Tina, du sees dat jo nëmme esou. Déi Dusche si bestëmmt kacke. Jo, ass esou en Duschkapp an do kënnt Waasser eraus an do kanns de dann direkt masséiere loosse vum Waasser. Wellness, Wellness pur. Oh Gina, ech hat gemengt du hat wierklech mega gäil Duschen do elo. Ech weess et, ech war net duschen deemools. Äh, oh, ech si scho rëm einfach Healer. Degelos. Ech wielen herno Healer net méi als Klass aus. Da spillen ech nemmi mat dann. Bra bra Ah, da bra. ech gewannen nur nach, ech muss nach zwee Matcher gewannen, da sinn ech gerankt als. Ech nach 3. Bra. Das interesséiert mech net. Dach. Du bass nach guer net gerankt, oder? Nee. Du bass scho fir d'véiert gerankt. Meng dech. Spillen mat engem Fresh DJ. Gëtt dann net. Das fand ich noch witzig. Waffen entsichert. Da draußen kommt man mit Samthandschuhen nicht weit. Entschëllegt. Oh, merde alors. Et merde alors, alors. Euh... A mir nach Miseria. Ja, déi hunn awer och een Zorro wollt ech wissen. Zorro? Also, deen ech lo bal hat. Ech hunn en Sombra hannert mer, ass si gehackt, ass en down. Dat wier cool, wann en Zorro ginn. Ma hal op dauernd virun deenen aneren ze lafen. Ech wëll net op der Schëld ballern. Ballern. War domm virdrun, dat déi virdru vu Zarya op op Sigma gewiesselt hunn. Oh ja, mega geil. Nee, geht net. Also Leute, ech weess jo net, gell? Also Ech deen eenzege sinn, deen op den Tank drop ballert an déi aner schaukelen sech deeër, dann da kënne mer et och si loossen, ne? Da stunst de komplett Team. An passéiert einfach näischt. Dat Sombra, dat, dat zackt och op engem aneren Niveau. Ah ja. Ech kréien nëmmen ganz liichten Damage, kréien nëmmen ganz e bëssen. Ah ja, ah ja. Ah, mega Da geil. stoung awer elo voll dran. So, jetzt Area is down. Gëtt geratzt. Du ass geratzt. Du Freckselo, du Freckselo! Tschö! Wieso steet keen um Punkt? Et ass kee Mënsch hei an et steet keen um Punkt. Ja, mir waren elo zu 3 um Punkt. Meine Reise geht weiter. Oh nee, oh nee. Oh ja, McCree, hues de Schiss virum Sombra oder wat? Mëss du de Geck? Da leeft se vun engem Sombra ewech. Jo, dat ass wierklech, dat ass wierklech nach masseg Zäit, wierklech masseg. Zwar net, zwar net! Mir scheißegal, ob dat lo bësse gewastet war, awer dee Ratz do kritt et net nach eng Kéier. Ah, die war waste. Fuck. Jetzt äh, Zarya ist am voll opgeluecht. Ach, das Kimi hei. Ja. Mike, du ass mer grad fortgelaf. Fir an du fortgelaf. Jo, gutt. Jo, ech kann awer och net einfach stoe bleiwen. Nee, mee du bass grad lénks an de Raum eragelaf an ech hunn direkt hannert der. Ja, dat weis ech ja nicht. Ah ja, da trëppel ech mat engem Fouss an déi Doppel! Also. Mat décker Zéif an d'Fal getrëppelt. Ma dann huel eng Plooschter, stéch se an de queesche Wee hannen eran. Hëlleft näischt, deet awer gutt. Weess de, wann s de bal down bass, wisou leefs de dann eleng eran? China net. Ah cool, ja, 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 mega geil, ja, mega geil. Also lang. Wéi sinn eleng? Ech sinn eleng, ech sinn Mee du hues keen Heal. iwwer sengem Pissstrahl gestuerwen. Jo, mee 20 Sekonnen, weess de. Wat soll ech da man? Okay, direkt down. Ist cool. Ja, gut. Punktestand 1 zu 0. Seitenwechsel. War däischter dobaussen. Scho bal schlofe goen. Verteidigungsstellung. Wählen Sie Ihren Helden. Tja, ech giff gären een aneren Healer elo spillen. Ah, du, ech kucken. Ja, ech weess och net. Äh, komm, Zenyatta. Ech si sou genau sou zen. Do gëtt schon näischt. Hanzo plus Tracer. Nope. Gemeinsam stauchen wir sie zusammen. Ufa. Bleibt zusammen. Zen ass awer keng gutt Kombi mam Mercy. Zenyatta ass keng gutt Kombi mam Mercy. Ech kréien et hin. An deiner Seite. Guer näischt kritt man schon ëmmer nach fies. Aua! Jo gutt, mee wéivill Wipes hu mer dann, weess de, wéivill Wipes hues de zur Verfügung? Weess de, dräimol gewiped an dann ass et eigentlech scho fäerdeg. Ech krieg's hin. Well kuck, den Hanzo an d'Tracer brauch also hu jo net vill Liewen. Guer net vill. Alles ist wie ein verblassender Traum. Doch einige Dinge Ah bon, wichteg ass mol dat se an mengem Siichtfeld bleiwen. Gëff den Tracer einfach den Déngen, da kann hatt lafen. Net mir, Tracer. Ja, wou ass et dann? Net a mengem Siichtfeld. Uewen. Ja, ech muss heihinner kommen. Mike, ech ginn agefruer hannert der, ja. Si huet Moira AFK? Ah nee. Ech wëll ass bal down. Oh oh. Oh, scheiß Schëld, gell. Kënne mer en Tick méi no hanne kommen? Fuck! Sorry. Fuck! Sinn down. Sinn op Sombra gewiesselt. Oder hunn schon e ganze Zäit Som Da si raus da. Die Schlacht erwartet mich! Oh, wat ass dat do fir eng Merd ëmmer? Bleifs du stoen? Hannert eis e Sombra. Ja, Oh, se ass ass elo verluer. Wat wat wëlls de elo wat wëlls de elo nach maachen? Ech verstinn dat net, wieso ginn d'Leit dann einfach raus? Ah. Du muss vill méi haart Strofe ginn. Schon so. 10 Minuten, also 10 Minuten Rank, kee Ranking ass e Witz. Si schon vum Sombra hei ugegraff, si hunn down. Komm mir da, komm bleif einfach stoen, ech hu kee Bock méi. Also se do. Also wa mer a 50 Minuten, a 50 Sekonne ginn, kréie mer keng Strof. Melden. Ech giff him am léifsten eppes schreiwen, gell. An dann? Wo ass elo meng Maus? Ech giff am léifsten kann ech him näischt schreiwen. Aber hin ass Ech och kréien zwar egal. mol net, ech kréien zwar mol net Ah, gemellt. okay, ja, grad. Ech kréien zwar net gemellt, well Battle, well. Duerno muss ech awer wierklech meng Wäsch siche goen. Hoppla. Heute hab ich gute Laune. Ech hu gutt Laun, mir ass et egal. Jo, immens. Oh, wat hunn ech da lo mat mengem mat mengem Handy gemaach, dee mol eng Kéier nach sou tiptop gaangen ass? Okay, den ass déi längst Zäit tiptop gaangen. Immens. Oh, Zarya ass wierklech krass, Digga. Ja, féck dech Bei mir huet dach. mega geknuppt grad. Huet erëm een erschoss gi sinn. Nee, dat knuppt Mm, nee, anescht. do ass en Donner. Donnert. Nee, dat do war keen Donner. Hei huet et grad gedonnert. Komeschen Donner. Also hei huet grad gedonnert. Hei huet gedonnert, jo. Ech wéi un wéi eng Explosioun. Mee ok. Alles, alles am méig an der alles méiglech lo grad. Mike! Mir reicht niemand das Wasser. Ech loossen de Roadhog do alleng, dee klimpert do um Piano. Wieso spillt lo jiddereen hei Hanzo? Hei einfach egal ass. Nee, mär net. Ah, komm, wir gehen. Ah, okay. Was war der do? Doms, ne? Hey! Das sind immer Likes, die immer mengen, sie wären cool. So. Ja, wéi ech schon gedacht, der gift net. Ja, mir Boah, net. Mike, du bass och voll geil. Ja, ech hat geduet, du wéilts mech lo attackéieren, du hues geschoss. Dat ass guer net wouer. Natierlech ass et wouer. Schéiss mer lo oder net? Nee. Mike, ech warnen dech. Alter. Ass dat sou domm? Dat ass esou en Assi, gell? So. Ech mengen, ech fänke schon u mat jäizen. Wéi, du fänks u mat jäizen? Ja, ech gi rosen. Wisou? Wéi, wéi jäizt de dann? Einfach sou ganz hysteresch? Ah, ech hat d'Scoren elo nach guer net ugefaang. Am Fong her schéin fir herno nach. Ja, ech, nee, ech wéilt dat scho streamen. Komm mal lo mol eng gewannen. Oh! Mike, streng dech bëssen u, gell? Halt déi Schniss. Mike, ech kann näischt fir däi Leed. E bëssi schonn. Nee, ass ëmmer gutt. Mm. Äh, wat paken ech do grad un? Oh, d'Vire huet mer grad geschriwwen, hatt ass do. Wéi, dat ass wou? Bei der Dier. Hier? Einfach sou, oder wéi? Eppes sichen ze kommen. Ah, oh, ja, elo schlecht. Ah, elo ganz schlecht. Ah ja. Sou, ciao Sombrero! Sou. Du och Becher. Becher, Witzbecher. 5, 4, 3, 2, 1. Angreifer nähern sich. Begann dech, Tina. Jo, begann dech, merci. Ach, das war net fort. Mir sinn hei. Si rëm. Ah, wat soos de dozou? Ja, schnell man muss. Dat du soos schonn, ech kann dech leider net fir Kaffi eralueden, well ech maache grad eppes méi Wichteges. Oh jo, mir gi scho schéin iwwerrannt. Ja, dat ass warscheinlech well d'Tina elo och eng Kéier of war. Ja, dat ass warscheinlech dat, mee ech kann näischt dofir. Wisou huet mech dat virgeworf? Wat war da siche komm? Ech hab eppes bruet. Ech glaub, ech geh. Nei Waffenmaske. Ech gi vun engem Sigma ugegraff. Oh oh. Leute der Mauer hannert dir. Oh. Géi heem! Du. Ja. Ech bist du wieder gut fidel. Dat ass witzeg. Mat. Da muss ee beim Payload bleiwen fir en ze Nee. Ja. Alles, alles war neen. Eng Blëtz dobaussen tatsächlech. Mega Wieder. Mega Wieder. Ja. Bei eis kubbelt et net. Fuck, ech brauch Heal, ech brauch Heal, ech brauch Heal, ech stierwen. Ja, boah, si sowieso, si hunn de Punkt sou oder sou. Na gutt, awer all Meter ass wichteg hei. Sinn dat Knëppelsteng déi falen? Ja. Ech soen. Dat do blocks du net, du Vull. Ent, wat mécht den? Stierwe mécht en. Deine Genji war AFK. Tina, mengs du du kéints d'Fënster zoumaachen, well ech héiere mäi Spill net méi. Tina! An ech héieren, ech héieren d'Knëppelsteng am Hannergrond. Graupel. Ja. Ah, besser. Knüppelsteng héiert sech och mega domm un, nee? Top Wuert. Knüppelsteine. Ja, wat dann elo? E Knëppel oder Steng? Schön. Da geht aber noch was. Jo, déi hat awer elo net unbedingt missen. Nee, déi hat net misse sinn. War vill méi fréi wier se besser gewiescht. Egal. Nee. Oh dach. Jo, elo wier meng Ult besser komm. Ma obwuel, ech hätt elo net méi kéinte sou schnell reagéieren. Okay. Boah, ech war agefuer. Häss jo virdru kéinte spawnen. Au. Mengt de schon fäerdeg mam mat de Knëppelsteng? Ja, dat dauert jo, ja. Dat hat awer vill Kaméidi gemaach. Oh nee, dat gefällt mir guer net. Jo. Mein Gott, wie also wie séier freckt dann alles ronderëm? Dat ass jo de Wahnsinn. Meine Reise geht weiter. Alter. Déi war besser. Okay, mat engem Strahl! Oh, dann ass sie gestorben. Boah, du warst raufgesprungen. Okay. Ja, ich war lang mam Genji uewen. Mee wieso bass du dann net matgesprong? Mir si matgesprong, mee an der Zäit wou ech eleng war, hat hie mech scho kritt. Wie geht's weiter? Noch 10 Sekunden. Jetzt wird's kritisch, aber hier kommen Sie nicht durch. Unterstützung hier. Déi war gewast. Sinn down. Alter. Passt auf euch auf, wir sind in der Unterzahl. Oh Mann ey. Down. Ah, ja, das ist sehr gut. Dat hat hannert dem Camion. Oh oh, sinn down. Och mäi Gott! Wéi oft kann een an deem Spill hei verléieren, wann ech gelift? Éierlech, ech wéilt gern iergendeppes un d'Mauer geheien, ah. Mir hunn nach net verluer, wat reegst dech dann op? Si hu mol keng Overtime méi iwwreg. Si hu mol keng Zäit méi Ech loosse mech iwwreg. iwwerraschen. Ech loosse mech iwwerraschen. Mir mussen awer och elo bis ganz zum Schluss kommen. An dann nach eng Kéier. Da musse mer nach eng Kéier run. Mee dann chill deng Nippelen erëm. Jo, dat ass ok, dat ass ok. Tina, ech erënneren dech nächst Kéier erëm dru, Oh, gell? mee dat ass net ëmmer, weess de, oh, egal, dat ass egal. Wat? Du muss hei net ëmmer, oh Tina, du hues dech nach ni héieren. Jo, mee et ass awer esou, du sëtz hei dech all Dag iwwer Overwatch opzereegen, a wann ech hei sëtze mech opzereegen, dann da sees de, da sees de, reeg dech Da net muss op. e seng, seng Nippelen chillen, jo. Ja. Da. Ich bin schon auf die Probleme gespannt, die diese Mission bereithält. Sorgt dafür, dass wir uns nicht ins Gehege kommen. 5, 4, 3, 2, 1. Da kréien eng Mauer gesat. Deng Haut nach. Ech wollt dat herno. Schéin. Wow, okay, krass. Ah, déi stoung hannert eis. Ja, da komm bei Team, du Fotz. Ja, mee da komm hei hin. Wann ech eng Bull schéissen. Iwwer hunn ech och déi éischt Kéier verstan. Eng Kéier sou spammen an da kritt gesäit keen Heal méi vu mir. Ah, schwiereg. Ech mag Fläschen ze ginn, awer. Schnell rof du! Da kann ich machen. Hm? Wo war Grace vun Et geet. Et geet. Okay, ja, ech schwaach lo vu mengem Standpunkt aus gesinn, dat ech souwisou schon dout wier. Oh, den Hanzo, eh? Den Hanzo. Den Hanzo. Oh Gott. All Kéiers ass e gesamt stunnen ech e komplett Team, ech man een, zwee Kills an da Dann hätt ech se och grad esou gutt kéinten halen. Da passéiert guer näischt méi. Ech mengen et gëtt e bësse méi einfach wann ee bis gerankt ass. Jo, stëmmt. Wann ee géint Leit spillt déi all de selwechten Niveau hunn oder ähnlechen Niveau. Die Fracht ist auf dem Weg. Mir hat schon öfters umgehauen. Ausser Bronze, do gëtt et einfach keen Niveau. Lieft nach een? Ja, ech, ja, ja, stëmmt, ja. Okay. Oh Gott, ey. Du ass, du ass onerträglich, ey. Et si mol keng Ronnen déi Spaass maachen, se sinn einfach nëmmen lästeg. Dann hal mer op wann et kee Spaass méi mécht. Mein Gott, ja! Oh, wat hunn ech elo gemaach? Hunn ech iergendeppes aktivéiert? Hunn ech iergendeppes am Spill aktivéiert, wat ech net wëll? Dat ass jo witzeg. E geheime Skill, äh, Skin, äh, e geheimen, äh, jo, Skill eraus fonnt vum Reinhardt. Dat ass den Atari-Cheat souzesoen. Ja, ja, Bakio, jo, hei. Hei, mehr op mehr, hei Maueren! Da ist nach e Moira. Ah! Natierlech, all Kéiers, all verfléckte Kéiers. Ech treffen och näischt mam Lucio, well seng Geschëtt, well seng, seng, seng Kugele sou. Ja, vill Spaass, merci. Dat war cool, dat huet Spaass gemaach. Dat war wierklech cool. Matcher sou op Aenhéicht, ass ëmmer schéin. Ech gi lo meng Wäsch sichen. Ja komm, schéin GG, se kënne jo näischt dofir. Meng Wäsch schnell sichen an eng aner Online. Mee Battle Pass Stufe 3, se kréien halt vill EP, ne? Muss eng Kéier kucken, ob deem dat Bild elo do nach ëmmer dran ass. Jo, okay. Awer ech muss eng Kéier d'Spill verloossen. Anscheinend seet de Reaper och eppes ganz Flottes, wat de wat op den was elo den Doomfist mengen ech schéiss. Ech mengen da seet de Monkey. Komm, ech stellen d'Spill och mol Ass dat doten schnell, dann? schnell op Englesch. Ähm. Neuer Tag, neues Schlachtfeld. Sanitäter, zu mir! Ja, d'Spill gëtt awer net ausgeführt. Dat Spill leeft dach guer net. Scheiss. So. Ah, so. Textsprache Deutsch, Sprachausgabe Español. Nee. Wird aktualisiert. Aktualisiert. Das war meng Virus-Datenbank ëmmer. Virus-Datenbank wurde aktualisiert. Genau so war der Ausspruch. Sterbt mir bloß nicht weg! Also franséisch oder däitsch Autobunn? Zu franséisch Autobunn geet méi schnell, ne? Proust. Später. Regeneriert euch! Mein Ultimate lädt noch. Ich könnte Heilung vertragen. Verstärkungsmacht. Mein Ultimate lädt noch. kann een dann am Google Maps astellen, dat ee méi spéit, dat een een aneren Dag wëll fueren? Wéi war dat nach méi? Ähm. Hm. Nee, dann ha och Gott. Hm, Verkehr auf Karte anzeigen. Ja, dat maache mer mol. Control Shift N. Hoppla. Wat war dat Shift? Eine Runde ah, Domadder geet dat Bild fort. Okay. Bréng mol Control Shift N am Trainingsberäich. Okay, wat? Ech war net méi am, ech war net méi am Spiel dran. Kucke wéi eng Autobunn ee moar sollt huelen. An do ass mer agefall, franséisch Autobunn bezils de Péage. Heute ist nicht dein Tag. D'Hitboxe sinn zwar scho krass. Ja. Verhängnisvolle Anziehungskraft. Zum Tracer sou tëschent d'Been schéiss ne. Ja. Ja, dat gëtt schon zimmlech schnell getriggert. Ja gutt, wéi wëlls d'Tracer soss treffen, wann se net mol, wann d'Hitbox net mol tëscht tëscht de Been weidergeet? Dat huet jo d'Been, dat huet jo. Ja ok, mee dat ass jo awer säi Virdeel. Da mëss de kee Charakter dee sou kleng ass. Wat huet elo do sou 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 gejiips? Keng Ahnung. Also ech sinn op jidde Fall sou do. Top. Dat geet iergendwéi net mat J. Ja, geet och, geet och net. Ech krut d'lescht Kéier och net mat J bestätegt. Ech kann der net, ech kann der net unhuelen. Wisou? Ja, well ech net J gedréckt kréien. Oh. Soll ech der meng béis Virausahnung fir 2023 zu Overwatch soen? Wat dann? Ech mengen den Singleplayer Modus gëtt gecancelt. Ah ja, dat has gesot. Ech mengen dee gëtt gecancelt. Ech kann der net jo soen. Jo. Jo, ech muss aus dem Match eraus. Do, sou geet et. Ah, du wars aus dem Match erausgaang ouni Team. Ech hunn d'Spill eng Kéier aus an ugemaach. Okay. Oh, mir ass sou waarm. Tatsaach ass, dass Blizzard einfach net méi déi Qualitéit bréngt, fir déi déi Firma eng stoet. Blizzard baut just nach Schäiss. A wann et gutt geet, wann se gutt schaffen, da bréngen se en aalt Spill vu Blizzard, dass et gutt spillbar ass, eraus. Oder se maachen eppes wéi Warcraft Reforged a setzen och dat an de Sand. Mee esou eppes wéi einfach e Wrath of the Lich King onverännert einfach erëm online setzen, dat kréien se gutt hin, dat funktionéiert wonnerbar. Awer de Rescht, ech fäerten en Diablo 4 geet an den Aarsch. An ech fäerten och deen neie WoW Expansion wäert an den Aarsch goen. Ech menge wat huet een an deene leschte Jore vun där Firma kritt, wou ee seet, boah, dat ass zwar krass. Loreng al, déi al Leit, déi hätten Starcraft och net esou stierwe gelooss. Starcraft kritt och guer näischt méi. Dat lescht wat mat Starcraft passéiert ass, ass dass et Free to Play ginn ass. Mir bleibt nur noch Sie sind in Führung gegangen. Ich bin geheilt. Meine Zeit ist noch nicht gekommen. Fannen dat alles traureg. Dat eenzegt wat s de an de Gaming News nach ëmmer sou fënns sinn ëmmer nëmme Skandaler. Oder dass iergend ee schreift, ey alles super. Eigentlech net méi. Ich habe immer vermutet, dass ich zur Selbstsammlung Kriss jo nei Sims Tina. Jo, mee dat dauert awer nach. Tom, wat wëlls spillen? Hallo? Hallo? Okay. Reinhard, unter Aufgeben verstehe ich was anderes als dem Recall zu folgen. Ich musste aufkreuzen, sonst wäre dein Leben doch viel zu unkompliziert. Und wie schade das doch wäre. 5, 4, 2, 1. Ziel in 30 Sekunden verfügbar. Winston, wie erfrëschend. Jiddereen down hei. Ich bin jeder Herausforderung gewachsen. Sie hängen uns ab! Hannert eis ass e Winston. Ah, dee Winston ass iwwerall vun eis. Wir sind weniger an der Zahl, aber mehr im Geiste. Okay, a wieso ass de Reaper do net? Ah, déi do, déi do gëtt schon mega. Do ass och schonn erëm top. Spillen ech meng spillen awer eppes anescht. Do ass. Ma dat. Komm, Roboter, vorwärts! Ech muss mol geschwënn en Eemer nieft de Computer stellen. Gëtt mir ëmmer zum Kratze bei deem hei. Cool. Ah, cool. Oh nee! Klasse. Oh, ja, däi Brudder huet en ewech gebuupt. Ech wollt en eriwwer an deen anere Raum zéien. Oh, fuck, sinn da. So, okay, bis elo. Ah, mee fick dech! Bleib bei der Roboter goen. Boah, si ginn eens do. Oh oh. Sinn down. Sou séier? Wéi sou séier? Jo. Moira huet mech gekillt. Ech hunn ëmmer d'Gefill an deene Ranking Matcher ass ni esou eng Struktur dran. Wann s de Standard Matcher spills ass ëmmer iergendwéi eng Struktur dran. Verstees iergendwéi ëmmer wat passéiert. Dat hei ass ëmmer esou e Kuddelmuddel, dat ass net normal. Ah, mee da komm dach do raus. Ech gesinn dech dach sou net. Ja, geil. Ah, mee wieso ass heen dann net do dran? Wien ass net wou dran? Mä wisou gëtt de Roadhog net a menger Ult do geholl? Dat ass dach net wouer. Hannert eis Reaper. Ech weess net, déi Quick Matches, dat mécht, also do, do mécht d'Spillen iergendwéi Spaass, awer déi Rankings, ech weess et net, dat ass esou komesch. Sou, So. wieso héiert een Tom Jo, net? ech weess et net. Waarde mer mol, bis dee säi Mikro erëm am Grëff huet. Highlight des Spiels. Stee mol do, dass se gemute wier. Hm. Do funktionéiert grad kee Mikro méi. Sou, ech hunn eng Fro, Wou ass do? Jo, dann muss de kucken. Ech kommunizéieren awer elo hei och net mat mat dir iwwer Chat hei am Overwatch. Start eng Kéier nei, bass fäerdeg. Wenn mer elo nach ee Match gewannen, dann hunn ech wéinst de Ranking vun den Tanks fäerdeg. Klasséiere mer Bronze oder sou an dann ass gutt. Sou, lo? Hallo? Äh. Nee, ech hat bemol just nach ze kréckelen, wou ech de Mikrofontest gemaach hunn, bemol just nach kréckelen um Mikro. Naja. Komesch. Komesch. Dass ech wahrscheinlech eng Kéier Roserei um, um Mikro gewibbelt hunn. Ah. Mäi Mikro gewierscht. Ja, dat ka sinn. Also wann s de vu Roserei op d'Tastatur schléis an du kriss d'Serverdaten ageblent, dann Control Shift N, ne? Weess Bescheed. Ah ja. Ech hat een Wéi laang hat der mech dann net héieren? Ech déi ganz Partie net. Oh. Schon ab dem Zäitpunkt wou ech mäin Rant iwwer Blizzard gemaach hunn, hunn ech schon net héieren. Jo, als Äntwert, et ass scho laang näischt Guddes méi erauskomm vu Blizzard, du hues Recht. Jo. Ech ka mech net erënneren. Nee, also elo Wrath of the Lich King mécht jo ganz vill Spaass, mee dat zielt net, well. Dat war jo schonn. Dat gouf et jo schonn. Se net einfach eppes erëm kopéieren, dohinner setzen a soen, kuck mol wat mer eppes Schéines gemaach hunn, jo staark, super, klappt op d'Schëller. Ech hoffen et ass net ze kal an deene fucking fucking Planwagen. Alter, déi wäerten et jo ronn, déi wäerten et jo ronn bréngen iergendwéi 15 Grad dobannen dobannen ze hunn. Dat wier scho witzeg. An dann, an dann dënschdes déck krank. A mega ranzeg virun allem well een näischt geschlof huet. Ech freeë mech op d'Presidentesuite. Ah, gitt där zu 4 an déi oder zu 2? Nee, zu 4. Et sinn 3 Kummeren. Alter. Nee, et sinn zwou. Wat bezuelt där dann op de Kapp? Nee, ma dach mat der Kannerkummer. Ja, okay, mat der Kummer, ja, okay. Wat bezuelt där dann op de Kapp? Ech weess Op net. de Kapp? Ja gutt, muss jo eigentlech, oh Sau, muss jo eigentlech op d'Nuet kucken. 125 op de Kapp. Mat Wanns Mia Ticketen net, oder wéi? nee ouni. Ah okay, ech bezuelen 157,50 mat den Tickete fir zwee Deeg ne. Wanns Mia elo net dobäi rechens. Also d'Zëmmer kascht pro Nuet fir eis 5, wat hat d'Liz gesot, 480 oder sou. Jo gutt, du bezils jo ni op de Kapp, du bezils ëmmer nëmmen op d'Zëmmer. Ja, ech hunn elo opgedeelt op de Kapp, well well et da méi einfach ass zu 3 ze bezuelen ne. Okay, et kascht 580 Euro d'Zëmmer. Nuecht. D'Zëmmer, ja. Ma ja, Awer Ma ja, Nuecht, Frühstück ja. ass awer dobäi. Frühstück ass dobäi. Jo, mir hate wa mer, wou mer gekuckt haten, wa mer getrennten Zëmmere geholl hätten, ech mengen dat wier minimal méi bëlleg ginn, nee? Oh merde. Jo, et war iergendwéi sou. Da kann een och eng Ech weess net, ech Presidentesuite weess huelen. net, ech kann och sinn, dat bei eis d'Zëmmeren och guer net mol méi, vill méi deier gi wieren. Wier et do net. Nee. Ah, ech weess et net. Et ass jo egal, mee. Sie sind in Führung gegangen. Dat ass wann s de mat engem, mat engem iergendwou higees, dee knéckeg ass. Yep. Ech hätt näischt dogéint gehat, nach eng Kéier 50 Euro méi ze bezuelen, fir an engem Hotel ze schlofen. Virun allem de Balrog ass mega schéin. Sie sind in Führung Jo, et hätt gegangen. elo net missen de Balrog sinn. Vu mir aus hätt et och kéinten den, den Al Andalus sinn, deen ass e bësse méi bëlleg. Ein bitteres Ende. Ey, ech, hei du stees viru mer, hei lo gëtt et dann net. Ech géif och, ech géif wierklech sou deng Konturen ronderëm aus, aus, ausschéieren. Wann d'Imperium dat do géif gesinn, wéi ech schéissen, déi géife mech direkt astellen. Déi, jo, direkt. Oh, freck, deen do ass gutt. Ey, ey, sü! Ass lo hannert vum Stull gefall. Oh, dat war Junkrat. Ah jo, da spille mer halt erëm Lucio fir d'zéngt haut. Wann ech Blizzard wier, géing ech eng Overwatch Collectors Edition erausbréngen mat engem Katzeemer derbäi. Wann se bëssen Humor hätte géinge se esou eppes man. Mat engem, oh, mat engem Salzstréier dobäi. Jo. Oh. Mat enger Quat derbäi for ranking. Wier esou witzeg. Schéine Salzstreeër, dat wier mega gäil, esou schéin mat engem Blizzard Logo dran. Dat kéint wierklech eppes Bëlleges ginn, wou einfach sou een sou ee Blizzard-Logo drop gepecht ass. Jo, wahrscheinlech. Ech hu jo dee Biergkruk hei. Overwatch-Logo. An deen ass schéin? Dat ass e Steen, Biergkruk, deen ass mega gäil. Ok. Mike, 8 Sekonnen. 5, 4, 3, 2, 1, Angriff beginnt. Nehmen Sie Zielpunkt A ein. Wat sinn iwwerhaapt Salty? Vläit wéinst dem Oh oh, Schweess. dat ass eng Mauer Oh hei, jo. déi huet keng Healer. Lo net méi. Ech si gesleept. Dat ass jo lusch. Wat? Dass mer elo esou gutt virukomm sinn. Jo, jo, elo waart mol. Mä ech soen, dat ass jo lusch. Ech trauen der Saach net. Si skeptesch, wou de Roadhog näischt ass. Obwuel, e war natierlech och alleng. Kann ee lo natierlech net esou op de Roadhog bezéien. En huet awer näischt getraff, en huet mech mol erausgeholl. Ja, kann halt net jidderee sou gudde Roadhog sinn wéi ech, ne? Ja, dat ass wouer. Du bass jo allsäits bekannt als dee weltbeschte Roadhog-Spiller. Ech war emol eng Zäit besser tatsächlech. Do hunn ech huet all Krop getraff. Ah, wisou leeft d'Sa sou wäit vir? Ja, weess wéi d'Sesamstraße op Englesch heescht? Oh oh, do ass erëm eng Mauer. Ok, d'Mauer ass futti. Sesame Street. Sesame, Sesame, ja. Street wollt ech jo scho soen. Oh oh, oh oh, oh. De Freiden war een eeleren Här bei eis, deen huet, deen huet mech op, deen huet mech ageluet. En eeleren Här wou Juggeln huet. Ja dat héiert sech elo mol komesch un, mee deem gehéiert och een e Musée mat Zich an esou. An deen huet mech ageluet wann ech eng Kéier am beim um Atlantik, franséischen Atlantik wier. Also. Oh hat ass eng scheiß Mauer, egal. Ja. Dat net de Sënn vum méi. Dach, mir sinn ja am 15. Oh, ech wéilt am léifsten eppes vreckt haen, hä? Oh Gott, déi sinn. Dat ass esou schlëmm. Dat géignerescht Team ass esou schlecht. Mir missten do duerchgerusht, duerchrushe kënnen wéi soss eppes. A mir kommen net virun. Den, den packt et net mech platt ze man. Wow. Benoît Mut. Dat ass och sou roueg, sou rouege Match iergendwéi. Mä mir kuckt, déi hunn och sou een, sou een, sou Widow am Team. Hannert eis ass e Widow. Trëfft näischt, keng Angscht. Ech weess et net, mee hannert eis ass op jiddwer iergendeppes. Oder ass et kee Widow? Ech weess et net, mee hannert eis stoung iergendeppes. Dat wäert der Sojourn Ah, et war sinn. e Méi. Ech War e kënnt Méi. keng Nimm huelen, déi een ausschwätze kann. Gutt. Dat luet säi Schoss net op. Ween? D'Widow luet de Schoss net op. Tut der mécht keen Damage hier. Oh, ech sinn e bëssen lieb. Boah, säi Mikro nervt ja iwwerriwwe geil. Wem säin? Bass du am Team-Chat dran? Nee. Was ist mat sengem Mikro? Mat ass mega hart. Also, ech muss da muten. Säin, säin Dingens haut, ne? Seng Maus oder hie klappt einfach sou haart drop. Oh, hie klappt sech een, dowéinst sinn se sou schlecht. Das heisst, elo si mer erëm op der Theorie, dass d'Leit sech während deem méi wichsen. Ech wosst et dach. Ech wosst et dach. Was ass dat hei da fir e Witzmatch? Éierlech, wat ass dat hei dann? Also wa mer deen hei net gewannen, dann deinstalléieren ech. Da dann, also dann ass et fäerdeg fir haut. Ech soen der et. Ginn schlofen. Da ginn ech mir ee rëselen. Okay. Wann dat hei esou weider geet, da muss ech mir ee rëselen. Dofir kréien se och herno een GG. Déi Jonk mengen all se wieren de Schwarzenegger. Wow. Kenns de dat net? Dat ass aus Troublemaker. Ah jo dach, oh jo dach. Dat hei sou weider geet, da muss ech mir ee rëselen. Ja. An da leet se sech an d'Bett. Déi Jonk mengen all se wieren de Schwarzenegger. Ja. Wee Betount wier et et och dann? nach Wee sou géifen falsch. se haut dann? Wee géifen se dann haut huelen fir de Witz? Ech weess et net. John Wick. Äh, Dwayne The Rock Johnson. Oh jo, dach, besser. Deen ass besser. Oder Jason Statham. Äh, den, den ja, de Dwayne Rock Johnson ass ass méi, méi präsent. So, nu mol nach mäi Koffer paken. Ja, ech muss och nach meng Täsch paken. Mee ech muss waarden, bis Trockner fäerdeg ass. Mee hör dach op esou ze spammen. Ech hunn. Huet dee lo Zielpunkt A markéiert? Weess et net. Komm, ech komm erëm zréck. Mäi Schëld ass bal down. Wo ass den down? Boah, total egal. Si sinn am Ugrëff iergendwéi méi staark. Ech schwieren dech desinstalléieren direkt dat mer déi do net gewannen ech schwieren et dann ass et fäerdeg et ass fäerdeg da fir haut. Deen topegen Af ka guer näischt! Hie soll seng domm Schnëss halen. Oh! Jo okay, dat war scheiss. Goat time. Ja. Oh nee. Oh nee. Ey, ech stoung a Sécherheet an danach sinn ech eran. Dat war zimmlech stomm elo. Okay, cool. Merci. War dat wierklech en Teamkill vun deenen? Oh Gott, dat ass wierklech... Ech maache wierklech kee Witz. Dat ass da wierklech... Deet mer leed, dann ass, dann ass net ze hëllefen. Also wann s de 5 Grompere virun d'Nues gesat kriss an du verléiers nach géint déi, da sinn ech fäerdeg. Dat gesäit grad ferm dono aus. Nee, du spacks ëmmer eppes, gell? Dat war bis elo nach all Kéier esou gelaf. A mir lafen zwar grad all wäit auserneen. Ja. Kannst du net no. Da ass nach e Moira. Oh, de Gorilla lieft nach ëmmer. Dat kommen se da leeft deen da fort amplaz hei ze bleiwen. Well säi ganzt Team freckt ass. Okay. Ah ja, und es sind noch zwei Minuten. Ich hab gemeint, wir bist mit knapp fir se. Oh. Huet sech dat lo verkackt mat senger eegener Mauer oder stoung do nach eng Mauer? Méi zeréck. Deem seng bescheuert Mauer do. Mhm. Oh. Ma ech kann net bei dech. An S Hanso. Ass den Nationalsozialisten Hanso. Sieg Heilo! Kann af vun hannen. Ech sinn gläich tot. Wow, war keen dovunner getraff ginn? Wat soll dat? Fuck, dat do war domm. Ass egal, si hunn schon nach Ult. Wa lo net gläich eng krass Aktioun vun hinne kënnt, do ass se net ugelaf. Si gesleept, sinn erëm do. Volles Potenzial! Ah, et huet säin Nano-Boost awer nach gutt kritt. Oh jo! Ah, déi wieren awer och guer näischt ouni hiert Méi. Wat da hin an hier geheit gëtt. Victory! Victory Sun! So, kucke mer mol. Du dierfs awer net enttäuscht sinn, wann s de Oh, ech Bronze mengen, kriss. ech Ech war mengen, och fir d'éischt Ja, ech Bronze. mengen. Mercy carry it. Ja, ass dat esou? Ech weess et net. Oh, kucke mer Uh, mol. An- An, wat ginn ech? Wat ginn ech? Weiter? Ah, Bronze, cool. Bronze, 5. Bronze 1. Ah, ja, ja, das ist schon Silber. Ja, ist cool. Moment. Moment, du? Bron Bronze, Bronze 5. So, Mike, lo weess du och, wieso mär an esou schlecht Teams ëmmer komm sinn. Ja, zwar. Ja, zwar. Zwar tatsächlech. Et ka jo awer net sinn, ech hunn, ech hunn. Ech war Ronne mat mat 24.000 Healing. Ja, mee däi Ranking vu virdru gëtt nach berücksichtegt, gell? Oh, Dat ass zwar en neie Ranking-System, mee dee gëtt trotzdem, dee gëtt trotzdem berücksichtegt. Ah, se kënnen sech een hei vun der Palm schëddelen. Schëddelen. Ee schëddelen. Wéi schued, jo? Jo! Dat ass souwisou geschass. Jo, awer net fir eis. Egal. Bronze 5, jo. Da weess de halt wéinst, méi déif geet net. Jo, dat ass jo wouer, méi déif geet net. Ja, mee da kënns de rëm mat Trolls an eng an Rankings. Dat ass immens, kënns de ni raus. Ja, kuck, ja, kuck, wéi ech falen dohanne vun der Trepp erof. Ech hoffen dat hues geklippt. Nee. Ech hunn déi och net gesinn. Du hues et awer héieren. Ja. Ofgehalten, ey. Huh. Ech wëll da einfach just Sëlwer. Schéin. Ja, hei. Friess de frei. Ech verstinn dat net, firwat ech da bei Heal net op d'mannst Sëlwer mol eng Kéier ka sinn. Mee et gëtt berücksichtegt. Ja, mee ech hunn och bei, ech hunn och déi lescht, ech hunn och virdrun net schlecht. Et ass dach e Witz, ech war eng Zäitche Platin. Ja, mee ech war och fir d'éischt Bronze, Mee gell. et, ech war A lo sinn Platin. ech bal Gold. Ech hunn Halswéi lo. Muss een sech hei sou lues eropkämpfen oder wat? Ginn ech mar schonn net mat. Oh wah. Halswéi. Abgeblasen wegen Bronze. Dat soe mer dem Juma net, dat ech Bronze sinn. Ech hat him e Snap geschéckt deemools. Tina? Ja? Moin. Nee. Tina? Wann ee freet, ech si Sëlwer. Zwar net. De Pixelmann huet mech gekillt. Wäers jo net mengen, dass ech, dass ech hei Bronze sinn an ech verzielen, du wiers Sëlwer. Du bass Gold, sou. An ech? Platin oder wéi? Kéis, bass de a meng, bass de a meng Fal getrëppelt, Kéis? Hm? Ja. A Bronze man dat sou. Oh. Mir opferen eis, fir där dir besser do stitt. Ah, ma ja. Ah, ech spillen zur Ofwiesslung Healer. Jo, mee du bass jo och am beschten. Nee, do sinn ech lo eréischt gerankt. Moment. Ech brauch just nach een Match, gell? Déi ginn ech och nei gerankt. Strengt Äech un, wann ech gift. Strengt Äech un. Hä? What hero should it be? Should I be? Ja, ne, de. Mäi Gott, spill hei. Ja. Spill wéint meng op enger Flütt oder sou, ass mir dach egal. Mengs de dat kënnt vun, ah meinst dat kënnt vun den Zänn? Wat? Dat ech hei sou mäi Kifer wéi hunn. Dat ass och gäre mol vum Schnapp. Dat ass och gär vu Roserei. Sau, fest. Domm Sau, ech hunn dech eppes Zänn op eneen Eeschhaftes dréckt. gefrot an du wars domm mat mär. Ech? Ja du! Mee dat kënnt gäre mol vum Schnapp. Dass däi Kifer wéi huet. Ja. Ja, vum Ech hu Néitsen. kee Schnapp. Jo da weess ech et net. Vläit huet de Mike do och einfach eng Rack. Ech mengen et war dat. Ech wënscht et wier dat. Am Schlof. Nee do briecht ech dem Tina just d'Nues. Ja. Moment. Ja, ech krut eng Kéier am, am, am Schlof mäi Been opgekraazt. Jo dat has de eng Kéier erzielt. Dat war cool. Ass si bal down. Hat iwwerlieft. Kann ech lo scho besser gerankt ginn wann Shift? Merci. Hat ech krut lo eng Frëndschaftsufro vun deem wou gesot huet dass ech dee leschte Match gecarried Ech géing hat. deen unhuelen, deen huet egal wat gemaach. Mat engem Spass Hues du och spillen eng, ech hues du net. och eng Ufro kritt? Jo. Jo ech net. Du bass jo och Bronze 5. Ech krut einfach keng. Ech hunn, ech war villäit Ech allerhéchstens. hunn, ech war, ech. Allerhéchstens 1000 Kill hannert deem, hannert dir. Dat ass net vill. Ha? Awer hannendrun, ne? Also, Mamm ficken. Oh Merde. Ech verstinn den neien Tank nach net sou richteg. Merci Tina. Team Kill. Cool. Elo kréien ech se gewonnen. Ja elo wou ech gerankt sinn. Bronze 5. Oh. Tina, du häss gären dat ech schlecht Laun mar hunn, ne? Du häss dat einfach Oh gären. komm. Nee, nee, nee. Dat ass okay. Oh, okay. Ech sinn down. Gëtt keen Healer méi. Mike, wéi vill Rolle muss du dann nach maachen, bis de gerankt bass? Ech si Bronze 1. Ah jo. Ja, so, ja. Am Fong hutt der Recht, am, am Verglach zu ären ale Rankings ass, ass Bronze da schonn e Witz, ne? Boah, ech, ganz éierlech, ech war Sëlwer lo fir d'lescht, gell? Mee ech sinn och bal Gold. Dowéinst, et ass net esou, dat dass de all 7 Matcher nei Ass net sou gerankt gëss, ass evident, net ja. schlecht. Ech sinn down. Ech mengen ech wiesselen eng Kéier bis op Morrowind. Ah, spillt lo net méi als Han. Ah, ne, och net méi als Genji, okay. Ah, dat ass also sou een, deen seng, deen seng wiesselt wéi d'Ënnerwäsch. Huet dat verklickt. Oh, verklickt. Junker Queen sténkt bestëmmt. Ja, Junk halt, ne? Junk. De Roadhog och an den Junkrat stinke bestëmmt och all béid. Kommen jo aus der selwechter Stad. Kommen jo out aus Junkertown. Dat Stad scho mol un. Ech hu bal souvill Damage wéi eis zwee DD lo zesummen. Ah, d'Spill ass am vill méi schéin op Englesch. An lo nach op Däitsch do. Ah, dat ass ok op Däitsch, awer op Englesch awer besser. Well se dann all hir eege Sprooch schwätzen. Schreif fir Mercy. Hätte gär Mercy. Da muss net esou schreiwen. I don't know, looks like a Moira for me, not a Mercy. Wat? To me. Ech wollt em äntwerten. Oh, guer net gaang. Oh, wéi, et ass net Dach, ech gaang? hunn, ech hunn dech héieren. Ech net. Hee freet op iergendee gären, also hee Ech freet weess, war wat seng Fro war. Et huet sech just esou unhéieren, ob et äh, Mercy? Hei sinn um Punkt. Okay, bal. Also Moira ass tiptop, well äh, vum Damage kann ee vun hinnen net ganz vill erwaarden. Boah, ech hunn och elo net vill Damage. Vun dohier ass e bëssen Damage weider Ech net wënscht verkéiert. den Voice Chat dee wier vill méi, géif vill méi benotzt ginn, also esou e bësse wéi bei Apex. Äh, bei Apex, bei ähm, ja, du wëss wat ech mengen. Nee. Ech wëll das down. Wo ist ihre Lucio dann? Ja, den ass wahrscheinlich äh, selber gerankt. Okay, dat do huet mech, dat huet mer lo e bëssi wéi gedoen. Ah, anscheinend bass de am falsche Voice Chat. Hallo Jo. Oh Mann. Ja, da hab ich nicht aufgepasst. Ah, ech si wahrscheinlech am Team Voice Chat. Jo. Am Gruppe Voice Chat. Ah, okay. Ja, da weess ech net. Oh. Ass do nach Ah, eng jo. Ronn? Geet dach. Feierabend, wie das duftet. Ech ginn lo nei gerankt. Ja, ass wann ee mat Bronze 5 Leit ënnerwee ass. Nee, äh, dat ass wann ee mat. Also. Mam Ball daheim. Ja, Bronze 5, wow. A Bronze 5 ass net dat dat héchst, nee? Nee, dat ass dat Dat ass dat niddregst, niddregst. effektiv, ja. Ech hunn haut déi 7 Matcher hunn ech alleguerten haut gemaach. Sëlwer 1! Nach eng Stuf, da sinn ech Gold. Huel däi Fanger do ewech. Ech si vu Bronze 3. Ja, Tina, schmier mer, Einfach. schmier mer nach ënnert, ënnert Einfach op d'Nues. Sëlwer 1 geklommen. Schmier dengem Brudder dat elo net ënnert d'Féiss. Basics. Freck, du has vill ze schmieren. Ech sinn, ech si geschwë Gold. Ech si Ah, geschwë ja, Gold. ja. Ja, ass ok. Am goldigsten. Ja, lo Bon keng op duell, hei. bon duell. So, kanns du ophalen mat sangen an auswielen, wann ech gleeft? Ja. Ech googlen elo hei mol eppes. Hei, oh, ech hat zweemol gedréckt. Frisch und schnell ist bon duell. Hoppla. Fréier mol eng Kéier an eng Hand gepasst. Also passen och elo nach an eng Hand. Wat passt an eng Hand? Handye vu Vull, fréier. däi Vull. Äh, pardon. Passen, déi hu fréier einfach och einfach an d'Boxentäsch gepasst, ouni dass de. Also mäin Handy passt haut och nach an d'Boxentäsch, wéi dat bei dir ass. Ja, ja, okay, well se méi platt gi sinn, dat ass scho richteg. Oh, dat huet. Ech hunn a mengem Auto zum Beispill, mäin Auto ass vun 2004, do ass e Fach dran fir den Handy dran ze leeën. An deen ass vill, dat ass vill ze kleng dat Fach. Dat einfach net geduecht ass fir fir Handy vun 2022. Zweitausendzweiundzwanzeg. Nächst Joer ginn ech och op Buchmesse. Okay. Mir egal ob dat 7 Euro kascht. Wat 7 Euro? Jo. Dat geet jo awer fir eppes wat een wat een net héiert. Ja ok, mee da gees de dohinner. Kanns jo an da villäicht fir keefs, näischt op da gëss Gamescom de, kommen, dann hues de dat jo schonn. da gëss de jo nach Geld aus. Ja Du gutt. gees jo net op d'Buchmesse a keefs keng Bicher. Wee mécht da sou Nee nee, dat eppes? ass jo ok, awer dat ass jo, ah gutt, dat lount sech awer fir dech. Hu se nëmme Bicher do? Der Buchmesse? Ech glaub schon. Nee, villäicht hunn se och eppes do fir Leit déi schreiwen. Ech hunn och Merch. Dach, dat hu se bestëmmt och. An ech hat op TikTok, ech hat bëssen hir hire Livestream gekuckt, se hat sou eng TikTok Stage, wou déi ganz Bicher vu BookTok virgestallt gi sinn an mat. A villäicht hunn se och E-Reader, also digital. Kann och sinn, ne? Ja, mee gutt. Jo, awer do, also do muss ee jo elo fairerweis soen, do ass Amazon awer zimlech Marktführer doranner. Ja, natierlech. Ech hat mer eng Kéier en aner kaaft. Has du der ee kaf? Ja, ech hat mer eng Kéier en E-Reader kaaft. An do, de Problem ass, fänkt scho mol dovun, domat un, Dat steet a fält mam Shop. Ja, den Shop war einfach scheiss. Jo, esou en E-Reader, dat sinn jo ëmmer déi nämmlecht Displays. Ech weess net méi wéi en heescht. Tolino. Ech weess et net méi Tina, dat ass schonn éiweg hier. Hardware ass jo oft zimmlech nämmlecht bei deenen Dénger, also dat ass jo keen, dat ass jo keen Hexewierk, déi déi Aart vun Display, dat ass, Amazon huet dat jo net erfonnt. An voilà. D'Hardware ok, dat ass net, do stécht net vill dran. An jo, esou en E-Reader steet a fält ebe mam Shop. Am Amazon huet halt all Buch, all Buch wou et iergendwéi gëtt huet Amazon. Jo. Ech weess och net wat ech grad grad wéilt liesen. Ech hat tatsächlech mol als Kand hat ech nach Hunn ech wierklech Bicher gelies, wou ech ëmmer op dat neit Buch gewaart hunn. Dat maan ech zum Beispill net méi. Wann ech eng Rei liesen, da liesen ech se réischt wann déi, wann d'Rei fäerdeg ass. Ech kann net dorop waarden. D'Tina liest ëmmer Well da nëmmen dat weess ech lescht duerno Buch. näischt méi. Mee ech weess duerno näischt Nee, méi. ech hunn zum Beispill ëmmer, nee dat hei war keng Rei, dat hei war, deen huet sou Gruselgeschichte geschriwwen. Dat war e bësse wéi Fear Factory, Fear Factory, nee, Fear Street. Fear Factory. Fear Factory ass eng Industrial Metal Band. Ech weess, jo, jo, ech weess. Ech hat lo. Dat héieren ech net gär. Ech spillen och Anna, gell? Also. An eis Genji. Esou. Ech probéieren lo weider Anna. Ass näischt fir ongutt, awer wa mer op Helde probéiere ginn, da wier ech frou wa mer dat net am Ranking Dat ass maachen. wéi wann ech keen Anna kéint. Also dech treffen ech jo souwisou. Ja ok, mee du hues awer net esou vill Heal wéi en wéi mat engem Mercy. Oh ey. Tina, als Mercy kenns du schon schon retzen. Kann ich meng Ult wéinstens nach benutzen? Ja. Ech sinn net do. Dir hutt mech net gesinn. Oh, du kannst dir mega wäit de Wee rennen. Mir Genji hannert eis. Oh, dat do ass schon erëm sou eng Trash-Ronn vum Feinsten. Die Kraft durchströmt mich! Oh, Mann. Drecks Genji. Oh, den huet den dein Ugrëff op mech zeréckgereflekt. Mech gereflekt. Okay. Dat och dat fir Overwatch 2 lo geplangt mat deenen äh, dat kanns skillen an sou. Oh, ass alles hifälleg. Cool. Do war gutt. War gutt Aarbecht. Ah, dat do hat och och elo misse sinn. Boah, okay, da war. Wow! Reaper, all, all Prospekt. Lo so mol lecker, ech giff keen Heal man. Tina ist virun der. Ech ech gi erop gell, waart ech si lo ee Moment, ech gesinn iech net. Wat heescht denn hei Good Job Reaper? Hallo? Also meng Ult huet se awer wuel all gestunt an hee konnt jo awer duerchfräse wéi e Mëllen. Ne? Einfach Q drécken, dat ka jiddereen. Dat war jo awer wuel en Teamplay dat do, wëll ech emol fairerweis soen. En Teamplay, ok, dat dat kennen ech net. Oh, falsch Connection. Oi leiden. Der Soul draus war stark. Ech hu Problem mat engem Genji hei. Kriss Besuch vun engem D.Va. An huet Besuch vun engem Moira. Gutt dass deen Healpack do loung. Ech soen der wéi et ass. Dee Genji ass net schlecht. Was ist das? Iwwer mech gesprong. Mike gesinn schon. Ich hab's oh, nee. net gebraucht. Nee. Das ist okay, das war dumm. Oh, ist egal. Nee, das keen Drop, oder? Voilà, das keen Drop. Ja, mee Healer mat Rang 5, déi maachen dat mol heiansdo. Das Ja, war aber so mal lecker, ich gif keen, keen Heal als Anna. Tina. Ich weiß nicht. Tina, du warst Also- mega scheiß als Anna. Wow. Awkward silence. Wow. Oh. Well, that escalated quickly. Wow. Nee, du wars super als Anna. Frech fonnt. Nee, du wars mega. War Ja, nee, wierklech, ech war spillen wierklech guer mega näischt. krass. War wierklech. Ech spillen da guer näischt. D'Tina hat trotzdem 2000 Punkte virun der Mami. Ah, mi, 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 mi. Wéi oft sinn ech 5000 Punkte virun dir? Selten. Dat ass net wouer. Net wouer. Du bist Net außer wouer. Kampf gefallen. Selbst nach allem, was du erlebt hast. Wat kucks de elo sou knaddereg? Du nervs. Du nervs. Oh, deen nervt allen zwee. Ech spillen haut awer nach bis an Dall eran. Kënnt der mer zielen wat der wëllt. Hu jo Zäit. Obwuel, nee, mir musse mol Et 5 geet. opstoen. Ech spillen nach bis 8 Auer an da ginn ech erëm zréck a WoW. Dann hunn Ech ech ginn nach genuch schéi geraged. gemittlech, ech gi schéi gemittlech um 11 schlofen. Dat ass och um 9 wou Formel 1 ufänkt, gell? Ah jo. Oh jo. Jo, do Oh ass jo! WoW gutt derbäi. Oh, fick dech. Wieso hunn ech hatt net gesinn? Wieso ass kee méi ronderëm mech? Ech war agefuer. Oh, dat Also schon déi do, erëm? wa mer déi do verléieren, da spillen ech haut net méi. Dann deinstalléiers du och, ne? Nee, desinstalléieren net, awer spillen doen ech op haut, haut en jeu net méi. Oh, Entschëlleg. Oh Mike. Ja, ass alles gutt. Bleif du, bleif du bei hinnen. Dat war schon mein Ziel, dass ech da bei den bei de Medipack Also. ginn. War awer gutt, ech hat se awer gutt iwwerrascht kritt. Haten se net mat gerechent. Klengen Speed Boost. Hä? Dat blockt dat? Mhm. Wieso blockt dat dat? Wat soll dat dann? Dem Baptiste sein... Ja. Bappedibupi. Bappedibupi. Dat ass jo absolute Schrott, wisou dat eng Ult blockt. Dem Bappedibupi säin Dings, deen, jo. One HP Reaper, ok. Jo, elo bestëmmt net méi. Ech géing virschloen, mir ginn einfach duerch. Jo. Help. Help. I need somebody. Ech ginn agefruer vu méi. Oh mei. Kriss e klenge Boost vu mir. Méi ass down. Ah, hei ass, hei ass just nach een um Liewen. Voilà. Ech fann dat net cool dass dem Baptiste seng Ult meng Ult blockt. Moment, si sinn awer net duerchgedréint, oder? Ah nee, okay, ech gesinn do grad de giele Punkt. Dat do war cool. Am bëssen méi wit hei. Ah, Mist. Oh, oh, oh! Ja, dat war d'Revanche Ech dofir. hunn nach net eng keng gutt Ult hei hikritt. Fick seng Al. Fick seine Al. Äh, jo, lo wipe mer erëm. Déi do kënnen mer, mir kënnen déi do net verléieren. Géint dee Kloneveräin do. Kann net sinn. Jan zeréck, also komplett zeréckzéie wier besser gewiescht. Ja. Also du brauchs net do ze bleiwen, du, si luede just hir Ult nach un dir op. Oh oh. Oh, merde. Oh merde. Ass en down. Dech wiesselen. Ja bitte, mir hu just nach eng Minutt. Merci Tina fir d'Wiesselen. Ja, wisse. Oh, Mike, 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 Mike. Ei, dat schäisst méi. Sinn agefroren, sinn down. Mir gewonnen. So. Guet. So, déi kréien elo een GG, dat war verdingt. Geet. Ah. Highlight des Spiels. Ah, dat ass sou krass dee Boost vum äh, äh, vum Dings. Vu wem? Hikiro. Vum? Kuch? Hikiro. Kirokoko. Krokiki? Hikiro. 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 Kori Kokakni. Ech hunn Honger. Kiriko. Kokiki. Kiriko. Mike, hues du och Honger? Nee, ech hu keen Honger. Oh, dat héiert hu wéi se aus engem Textbuch. Mike, hues du Honger? Nee, waart eng Kéier. Ech hu keen Honger. Ech, kann, kann ech einfach eppes anescht do spille wéi Heal? Merci. Nee. Tank? Nee. Bitte? Nee. Ech hunn awer scho gewielt. Du Aarsch. Jo! Motzen ech, dass ech déi ganz Zäit Tank spillen? Nee. Das heescht, d'Spill fir mech herno gläich just nach Overheal. Jo. Overheal. Mengs de, mengs de déi, mengs de déi an den, an den E-Sports-Matcher, déi meckeren och iergendwann, Ech wëll och elo mol eng Kéier DD. Ass dat hei E-Sport? Jo. Dat hei ass bierernst. Ja, ech fannen och. Also fir mech ass et et. Fir mech net. Battle Pass öffnen. Ech kucken lo mol. Ech muss mol muer erëm eng Kéier proben. Ja, wann nodeems op der Toilette waars. Nee, als éischt virdrun an eng Kéier dono. Fir ze kucken. Ja. No engem Bierschiss. No engem Bierschiss kriss de Minus bei, bei, bei d'Gewiicht stoen. Du bass komplett invertéiert. So. Oh. Ah ja, seng Mamm huet hei. Dat ass dat wat mech frou mécht. Meine Zeit ist noch nicht gekommen. Geet awer lo trotzdem gläich duerch, sinn si sou lues erschöpft. Lo réischt? Wéi elo réischt? Elo réischt erschöpft, oder wat? Jo, ech sinn, ech sinn um Enn. Ass wierklech, Ech kann net méi. Et ass wierklech, et zerstéiert ee komplett, gell. Et saugt engem jeglech Energie aus dem Kierper. Ech mengen, ech weess net. Vläicht starten ech och eng Ronn Minecraft, ech weess et net. Minecraft? Ja, eng dumm Idee, dat muss ech als éischt installéieren. Ech dacht mer da WoW. Do mécht een näischt falsch, do hues de Recht. Ech mengen dat ass och elo déi lescht Ronn fir mech. Dat ass lues es langt. Hei bass lo zefridden. Wann ech elo verléieren ass deng Schold. Dat ka sinn. Sou, ech spille mam David Bowie. Ech spille mam Diva. Ey, ech krut d'lescht Kéier seng Erfolg, well ech dem Pharah seng ganz Ult gefriess hunn. Hei. Dat ass schonn gutt. Ja. War awer net Play of the Game. Hm? Dat heescht, Mike, du wéilts elo duerno net nach e bësse Cannelloni waarm gemaach kréien? Nee. Cannelloni. Cannaloni. Cannelloni. Tina, Cannelloni. Wann heen se net wëll, kanns du mär se bréngen, wann Shift. Nee. Kanns du siche kommen? Oh, nee. Ciao. Okay. Direkt gemute, awer direkt. Let's souvenir! Domm, gell? Si domm einfach. Et stoung halt do. Ech hu gelies, wat do steet. Okay. Ass dat norwegesch? Muss ee froen, hien huet dat geschriwwen. Sou, elo kënnt de Case. Den Aim Case. Ech muss der éierlech soen, ech fannen Diva elo net sou krass am Tank. Nee? Nee. Nee. Also ech fannen Orisa ass do schon vill méi krass. Ich muss Damage man. Kriss grad sou vill Damage einfach Tom, gell? Sonst geet et jo als Tank. So ass gutt, so ass gutt. Oh oh. Jawohl. Oh nee! No, Dicken. Ciao, Ass viru mir fortgelaf. Ech? Nee, heen. Ah, dat huet fir mech jo ausgesinn, wéi wann engem hannendru gelaf wier. Jo, an ech sinn him hannendru gelaf. Ja, an hien ass mir hannendru gelaf. Du mengs Roadhog, gell? Jo. Dat war jo, dat ass jo hei Scooby-Doo hei. Et war. Au, ei, ei, ei. Nee, Case, dat do, dat do, dat do gëtt näischt. Oh, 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 Scheisse. Ja, ass eleng. Mike, du bass eleng. Ja, ech ka, ech ka mech net a Loft opléisen. Ech wollt just Also, ech kann dat schonn, informéieren. awer net oft. Ech wollt dech just informéieren doriwwer. De Gensch kéint natierlech och. Ech hunn do halt e Cooldown drop mat an sech a Loft opléisen. Ja. Scheisse. Huch, 3 HP down. Okay, ech géing mech freeën, wann s du Orisa géings spillen. Ja, ja. Ech benotze meng Ult nach an dann wiesselen ech vläit awer Ech op fannen Orisa. Diva ass am Overwatch 2 kee gudden Tank méi. Ah, da kënnt der d'Ronnen un. Ech hat d'Ronnen do hunn ech mega ofgerappt domat. Mee dat ass awer och deemno wéi wien s de spills a wéi déi spillen an. Oh oh. Oh, ech stierwe sou oft, gell. Mee ech denken do do ass dann nach ëmmer en Orisa ass nach ëmmer iergendwéi en Tick besser fannen ech. Ah, féck seng Aal da. Dem Vero seng Schwëster ass positiv. Oh nee. Jo gutt, dat heescht jo lo näischt beim Schönwisse. Boah, ech well senger Schwëster lo net esou extrem no kommen. Oh, fick dech. Ah, seng Schwëster war och beschlotten, oder wéi? Mhm. Ja, et war elo net, ech sutz, war em elo net esou no. Ech sinn instant down, guys. Instant down. Mir sinn, mir spillen och iwwerhaapt net méi als Team. Guer net méi. Ëmmer nëmme sou puer Vereenzelter. Wieso recht? Äh, huet awer recht. De Genji mécht och einfach vill. Ja. Ja, cool. Reported. Ah, dat ass och einfach nerveg, wann du den Aarschloch dran, dran hues, den. Äh... Oh, Hoppla, do wollt ech bei de falsche melden. Ech weess och guer net méi, wéi ee mellt. Freunde und Gruppen, ne? Ja. Wéi heescht deen? Ah, nach scho raus. Dat heescht, dir maacht kee méi, oder wéi? Nee, ech wëll lo net méi. Ech si lo, ech, ah, dat ass, oh, dat ass ganz schlëmm. Oh, wat ass dat do? Oh, wat ass dat do? Wisou ass Word op? Ah, dat ass, wou ech op d'Tastatur wahrscheinlech geschloen hunn. Oh, ass alles op hei. Oh, ass dann hei. Oh, Mensch. Wat ass los hier? Weider. Da kommt och a besser Teams. Hallo? Oh, du Kouto. Ja, vill Spaass mat Overwatch, du. Sou, ech ginn eng Kéier an Wrath of the Lich King eran. Ah, ech maache nach een, zwee an da ginn ech mengen ech mäin Um hallwer Koffer 8 paken. Fänkt och rtl scho mengen ech Déngen un. Hei kann ech awer elo Gaming, ah sou ok, jo gutt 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 gutt, jo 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 jo. Sou, kucke mer mol wat d'Formel 1 haut ze bidden huet. World of Warcraft. Ech ech fäerte ganz, et gëtt eng zimlech langweileg Course. Ech sinn. Ka sinn, jo. Elo wou mer schonn e Weltmeeschter hunn, ass et am Fong, ech weess et net. Elo elo ass e bëssen d'Loft eraus, fannen ech. Ech hu gëschter de Qualify gekuckt an dat war war halt do ne. War halt en Qualifying. Oh solle mer herno e Best of September 22 vun de Rocket Beans zesumme kucken? Jo! Das klingt doch nach 20 op 8 fänkt awer Formel 1 un. 20 op 8, ne um 9. Jo, um 20 op 8 um rtl awer schonn Virprogramm. Jo, ok. Ja, ech soe just. Tja. Ech hunn e Bréif kritt. In-game? Jo. Ok. Elo net grad spontan. Un der Dier geschellt, Sie haben Post. Ach, wa? Post, what? Sie haben Post, what? Sie haben Post, what? Okay. Kennt nach een deen? Nee. Ach, wierklech? Ist das den... Ech wollt Iech elo schonn informéieren, dass ech down sinn an dass mer opgefall ass, dass dir guer net méi matmaacht. Dat war sou e Meme am Lil Jon deemools virun, pff, keng Ahnung, 15 Joer oder sou. Freck, wars du jo nach nach voll am Saaft. Ech mengen, et ass souguer nach méi al wéi 15 Joer. Ech fannen dat schéin, dass een dat esou soe kann. Oh Freck, viru 15 Joer war ech nach voll am Saaft. Lil Jon, ja haut nennt sech och kee méi Lil, dach schonn. Dach. Lil, jo. Lil Jon. Lil Peep. Post. Lil Post. Oh nee. Ah hei, DJ Snake mam Lil Jon, Turn Down For What, dat war och nach, dat ass schonn 8 Joer hier. Wisou ruckelt mäi WoW dann? Was soll das denn? Ja. Jo. Meng Streams hei nach Idiotesch dat. Nee, ech hu jo nach Saachen. Nee, ech hu jo nach Saachen. Meng däi Brudder huet nach Saachen. An d'Saache si och relativ dréchen. Sou. An en huet der nach. Ech sinn einfach erofgefall. Komm ech maache mech emol op eng Union. Violette Festung kann ech man. Déi hab ech schon gemaach. Ah nee, dat hunn ech nach net gemaach. An den Nexus hunn ech och nach net gemaach. Auf geht's. Bin ech lo gemute? Tatsächlech. Well ech hei de Geck mat dem man, huet en sech gemute. Ech gi geckeg. Wien, den Tom? Jo. Ass net an der Rei. Nëmme well ech gesot hunn, en huet jo nach Saachen. Ah, fick. Ah, dat hei freet mech. Dat hei ass, dat hei ass fir mech Entspanung. Dat ass fir mech erofkommen. Ah. Ass dat sou? Ja, ass wonnerschéin. Ass wonnerschéin. Nee, ech mengen, ech muss do nach e bësse Cannelloni iessen. Weess wat elo nach gäil wier? Piccolinis. Piccolinis? Ja. Jo, Tankstell. Hm. Wat lids de grad? Ah, mee se sinn net méi sou gäil wéi deemools. Ech weess net, iergendwéi sinn se, ech hunn d'Gefill se si manner ginn. Nee, komm. Nee? Nee. Da maan ech mer Cannelloni wa. Cannelloni. Sou. Tina, ech hunn nach missen der Bom Merci soe fir d'Suen. War d'Bom do haut? Nee. Nee, si waren do. Hues du elo ugeruff oder wéi? Nee, d'Mamm hat mir ugeruff a mer d'Bom op den Telefon ginn. Awer du hues nach Saachen, oder? Ja, ech hunn, ech hunn nach Kleeder. Ah, okay. Ech muss keng hei uewen ophänken. Wisou kafen déi sech net einfach schäiss Trockner? Déi kënnen Well déi sou laang. Trockner ganz ganz vill Stroum verbrauch. Ja, Trockner kascht och méi. Mee e wier awer ganz praktesch fir zum Beispill Dicher. Ja, heiansdo ass wierklech praktesch. Bettwäsch, Ja, sou fir déi Bettwäsch Saachen ass et ophänken, dat praktesch. ass dat allermannst. Wou hänks de Bettwäsch op? Ja, fro eis emol, weess nach zu zu Konz, mir hate kee Wäschkeller. Ech Hun hun dat och an der missen. Wunneng missen ophänken. Jo, ech hun dat och missen am Buedzëmmer zu Ettelbréck, och am Buedzëmmer stoung d'Wäschmaschinn an do konns och keen keen Trockner histellen. An fir sou Bettwäsch ze wäschen, entweder op der Terrass, wou jo gutt Plaz war, mee dat ass och just am wann et waarm war halt gaangen, oder oder wat ech meeschtens gemaat hunn, iwwert d'Still gespaant. Ja, war, war eng wëll Zäit. War dat nach Zäiten, wou mer d'Wäsch iwwer de Stull gespaant hunn. Ha! Ja. Verréckt. Absolutely crazy. Komm, ech maachen déi Quest lo hei nach fäerdeg. An dann Crazy! Da kucke mer, da, da kucke mer de Best of September. Kucken ech mat dengem Brudder, well du, du zocks jo ëmmer nëmmen. Du méchs jo soss näischt anescht. Du méchs näischt, d'Tina mécht näischt méi mat eis. Kann ech dann och am AH verkafen. Froststoff kritt een iergendwéi net vill. Nee, et ass net esou vill. Netherstoff bass de, du hues der hei alles ni ginn, alles. Ech mengen ech ginn alt erof. Wat man? Garmalam. Wéi wat man? Wat mëss de do ënnen? Oder soll ech mer erëm Sims eroflueden? Jo ech wollt mer Sims, ech wollt Sims elo demnächst eng Kéier spillen. Mee wat wëlls de dann do ënne man? Mee ech hätt vläit bësse Fernseh gekuckt oder sou. Hallo, grüß den Schatten. Ech hat Sims enker desinstalléiert wéint Valorant. Ah Valorant, dat war dat Spill wat ech virdru gesicht hunn. Dat ass och ëmmer schéi gewiescht. Jo. Awer ech kann net alle, et kann een net alles esou spillen, weess de. Ech muss och nach d'Story vun COD muss ech och nach fäerdeg maachen. Ech sinn zwar elo scho relativ wäit, ech hunn net méi all ze laang, awer trotzdem. Ok, déi Storys sinn da wahrscheinlech och ni, ass déi Story ass wahrscheinlech och ni sou laang. Nee, Sou wéi ëmmer. si sou, wat sinn 5 Stonnen. Mee egal, muss ech awer dohi sëtzen an se maachen. Dat ass richteg. Virun allem wëll ech en Androck fir de fir de Podcast e bësse kréien vun der Story. Ja d'Story awer och beim beim Black Ops awer och beim MWI war och net schlecht. D'Storye waren meeschtens mega gäil. Ass dat richteg oder net? Jo. Jo? Ass d'Mail richteg? Jo. Vertraut niemandem. Also déi Ondout, déi hu wierklech keng Chance. Där kënne kengem vertrauen, fillen sech vu jidderengem verlooss. Fir däin Origin. Jo, ech mengen. Ech mengen net. Weis nach eng Kéier. Nee, ass DE. China DE, wann ech glift. Dat heescht, no der Formel 1 kann ech am Fong schlofe goen. Du krus eng Mail un deng, eng, eng, jo, eng E-Mail op deng Mail. Wow. Ah, de Video kann een och niewent WoW nach kucken, dat ass natierlech och schéin. Wat muss ech mat där Mail man? War dee mat der décker Auer, wéi huet dee geheescht? Dat war de Flavor Flav. Flavor Flav. Flavor Flav. Post. 8, 6, 7. 5, 9, 9. Flavor Flav. Flav, ach sou, schéin. Der topescher Sendung Flavor in Love. Flavor Flav, where are they now? How, how he ruined his own life. Hm. Jo hei, Flavor of Love, Season 1, Episode 1, Reality Full Episode. War dat e Schäissdreck. Wéi? War dat e Schäissdreck. Wat maan ech hei iwwerhaapt? Fehlende Tagebuchseite. Okay. Oh Gott, virun 11 Joer. Elo. Okay. Ja, du warst jo nach voll am Saft. Flavor of Love Season 2 Episode 5. Ja. Under one roof with Flavor Flav viru 14 Joer. Oh Mann! Ech mengen, deen huet Geld gebraucht zu där Zäit. Ja. Public Enemy live, Flavor Flav, Bass Solo. Mike, kurz Moment, dat Fro. wëll ech lo héieren, wéi dee Bass spillt. Ginn ech Apps bei Steam, also vu Steam oder also, ah egal. Jo, bis elo war nach keng Fro komm, awer wann eng kënnt, wäert ech der hëllefen. Egal, et ass ok. Desinstallieren. Ok, ech spille genau esou gutt Bass wéi heen. Ech gi souguer soen, nach besser. Uh, besser, schéin! Eure Beats haben Bass, unsere Beats haben besser. Oh, dat ass schéin! Oh, läis se. Gëtt et deen, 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 déi Zeil schonn? Ja, dat ass vun den Orsons. Schwung in die Kiste. Eure Beats haben Bass, unsere Beats haben besser. Nein, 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 nein. Jetzt bring mal wieder Schwung in die Kiste, hey, ab geht die Post. Let's go, let's fetz, volle Pulle, volle Power, wow, super. Oh, dat war awer Lil Jon. Sie haben Post. Oh, wieso sinn ech elo sou fett? Sou schlagarteg am, am Reellen einfach méi fett ginn. Uff, oh, was denn jetzt? Ech gi mer Cannelloni warm man. Okay. Post, what? Ja, Post, what? Ja, Post. Okay. Du wëlls näischt? Wat? Oh, ech weess et net. Ech weess, ech weess et net, Tine. Oh nee, wat dat Ja, wann, dann hätt ech mer e puer Rondelen Zooss esou geschnidden. Oh, oder nee, bréng mer déi lescht Cracker mam, mam, mam Hummus. Oh, dat war eng Werbung vun der AOL. Oh Mann. Ee gemittleche Livestream. Komm, ech kucken och emol eran. Jo, ech bitte drums. Muss ich hier mache. Sauces. Gudden Sauces, wupp. Der Stab des Sturmführers. Dass de net einfach däin Flugmount kanns ruffen fir einfach nëmmen drop ze reiden. Nee. Du muss natierlech e Reitmount ruffen. Ech brauch noch en Stein. Kuck mol wéi grouss ech sinn. Harry Potter und ein Stein. War ech ni e Fan vun. Cold Mirror war ech ni e Fan vun. Ech hun dat, ech hun dat mega cringeg fonnt. War ganz onangenehm. Oh déi do Quest déi kennen ech nach. Et si jo vill Leit déi hunn dat komplett gekuckt, déi hu déi déi alleguerten déi Filmer esou gekuckt. Jo. Nee konnt ech net. Du och? Nee konnt ech net. Jo. Oh nee war ganz séier eraus. Scho wann den Dumbledore do Dumbledore do rappend ukënnt war ech schonn eraus. I am fresh Dumbledore back from back for more back from the under nee back from the underground back for more. Mega geil. Misst ech vläit nach eng Kéier probéieren. Well eigentlech sinn ech jo fir ganz topeg Saachen. Awer haut kann ech et och net méi kucken. Normalerweis sinn ech jo fir ganz domm Saache ganz ufälleg. Awer nee du, da war ech raus. Sou, solle mer? Ha? Ja, Moment. Ha? Ja. Hä? Ja. Tschö. Mä mëss e React, jo, elo. E React, jo. An dann, an dann urteele mer driwwer. An da schwätze mer, wéi sënnvoll dat ass an. Ja, ech stinn och op enger safe, op enger safer Plaz. Oh wow. So, da war, da war, ich muss, ich muss jetzt, warte, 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 warte. Solo Hunger. Eure Beats haben Bass, unsere Beats haben besser. So, zack, zack, an zack, einen Raum erstellen, an dann zack, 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 so. Ich hab's gelernt, senkrecht über. So, do, do gefällt mir schon ganz gut, ich, gefällt mir schon ganz gut, a wat fir eng Richtung dat dote lo gläich wäert goen. Äh, waart, ech huelen awer léiwer den Twitch-Stream vun dir. Äh, ech schécken dann iwwer de Messenger. Ja, oh. Ah, jo. Iwwer de Massenger. Muss ech awer just hei Facebook eng Kéier schnell opman. A kengem Land gëtt Facebook méi benotzt wéi a Lëtzebuerg. Dat ass wouer. Ech soen der, Lëtzebuerg dréit den dréit dozou ferm dozou bäi, datt et Facebook iwwerhaapt nach gëtt. Dat ka gutt sinn. Oh jo, dat hat ech och. Nee. Oh nee, was hab ich gemacht? Nee du! Hör auf! Net live, wat maan ech dann? Hallo? Ah, sou. So. Ich hab's gelernt, seng. Wat? Ah, ech weess scho wat kënnt. Senkrecht über den Topf halten. Mee wieso ass Ech kucken d'Quali dat da ëmmer grad sou ganz schlecht? gären. Wéi? Wieso ass dann d'Quali grad sou schlecht? Hallo, hallo, may the force be with you. Die vier liebsten Abenteurer auf Uff. Rocket Beans TV. Wat ass? Muss do kucken. Gutt Neck. So. Ech hoffen, dass Hallo, d'Quali hallo, elo besser. may the force be with you. Die vier liebsten Abenteurer auf Rocket Beans TV sind wieder zusammengekehrt. Mara ist da. Die fünf sogar. Unterm Tisch ist noch einer. Oh, stimmt. Lars Paul. Fabian Krane. Ist auch meine erste Begegnung mit Geistern, obwohl ich äh, okkulter Autor bin. Und es in meinem zweiten Buch Geisterbegegnung genau um so einen Ja. Fall ging. Geisterbegegnung und Recherchearbeit. was dann zu tun ist. Ich habe es nicht selbst geschrieben. Ach wirklich, ein Ghostwriter oder wie? Für eine Sekunde, bitte. Beruhige deinen Zorn und, und höre, was dieser Mann zu sagen hat. Vertraust du deinem Vater etwa mehr als mir, den du seit ein paar Tagen kennst? Bist es. Ja, ich seh schon Sorry, am scheiß Loris. Grinsen, Alter. Sorry, mee Ich dat do will's nicht, ass bei der Mann! Quali och sou Was? schlecht. Nee. Äh, wéi? Lo äh, vum, vum, vum Video? Ja. Nö. Déi ass bei mir katastrophal. Na, waart, ech muss déi, ech muss déi Streams da bei mir ausmachen. Ech hu souguer nach ënnen d'Werbung stoen. Wahnsinn. Ja, ech hunn se och elo net am Vollbild. Ech kucke mol Vollbild, ob et dann. Nee, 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 bei mir ass och esou katastrophal. Nee, ech muss soen, äh, dass net. Für eine dass Sekunde, keen, bitte. äh, Beruhige deinen Zorn und, und sogar höre, was dieser Mann 1,720. zu sagen hat. Vertraust du deinem Vater etwa mehr als mir, den du seit Nee, dat ein paar Tagen kennst? Äh, 1000. Bist es. Ja, ich seh schon am scheiß Grinsen, Alter. Nein, ich bin's nicht, Mann! Was? Oh, Never. Du bist Alter, es. Du ich mieses wusste das, dass ich Schwein, jetzt hab. ey. nee. Was? Ich bin's? Du Schwein, Oh, du ey. bist so ein mieses Schwein. Florentin, du Schweinemann! Ey, Nur wegen dir, du Schlange! Und bei diesen Beleidigungen noch, da denke ich mir auch immer, ja, Emotionen gehören dazu. Sorry, also bei mir ass wierklech, also dat do ass, dat do ass 160 p oder sou bei mir. Au! An chargéiert sech och näischt. Ich kann neu lueden. Treten. Ich hab's Oh nee, wat maan ech? Was de dann? Dazu. Und ich bin auch hier. Liewen. Hm. Sorry, mee dat do ass, ech ka mer dat do sou net ukucken. Ech kréien op Watch Together, ech kréie keng gutt Quali hin. Den ass sou, dat ass sou en Elite-Mob, wéi soll ech déi Quest dann do elo maan? Ich hab's gelernt, Ah, senkrecht. sou, lo geet et. Lo geet et. Sou, lo kann ech genéissen. Oh, lo kann ech genéissen. Hallo, hallo, may the force be with you. Die vier liebsten Abenteurer auf Rocket Beans TV sind wieder zusammengekehrt. Mara ist da. Die fünf sogar. Unterm Tisch ist noch einer. Oh, stimmt. Lars Paul. Fabian Krane. Ist auch meine erste Begegnung mit Geistern, obwohl ich äh, okkulter Autor bin. Und es in meinem zweiten Buch Geisterbegegnung genau um so einen Ja. Fall ging. Geisterbegegnung und Recherchearbeit. was dann zu tun ist. Ich habe es nicht selbst geschrieben. Ach wirklich, ein Ghostwriter oder wie? Für eine Sekunde, bitte. Beruhige deinen Zorn und, und höre, was dieser Mann zu sagen hat. Vertraust du Ah, deinem Vater etwa mehr als Traumtelefon macht mir, aber auch mega den gut. du seit ein paar Tagen kennst? Bist es. Ja, ich seh schon am scheiß Grinsen, Alter. Nein, ich bin's nicht, Mann! Was? Oh, Never. Du bist Alter, es. Du ich mieses wusste das, dass ich Schwein, jetzt hab. ey. nee. Was? Ich bin's? Du Schwein, Oh, du ey. bist so ein mieses Schwein. Florentin, du Schweinemann! Ey, Nur wegen dir, du Schlange! Schweinemann. Und bei diesen Beleidigungen noch, da denke ich mir auch immer, ja, Emotionen gehören dazu. Und ich bin auch jemand, das, auch wenn jetzt jemand sagt, "Hö, du bist so ein Roboter, aber ich bin auch jemand, der am Stadion dann ist und der dann, wenn dann eine Entscheidung ist, die ich gerade nicht mag, dass ich dann sage, was soll denn der Scheiß jetzt hier? Und das ist ja dann Das einfach. war schon Emotions. Das war schon Emotionstod. Mensch. Schlagt euch bitte nicht. Ihr könnt euch hinter der, hinter der Sporthalle treffen und das da ausbaldöbern. Sagt man, glaube ich. Baldöbern. Baldöbern. Die gehen da hin und zeigen dann, uh, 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 und dann, ich bin der Nächste, ist dran. Tanz! Tanz! Au, ah! Wie heißt der? Simon Live? Mon unterstrich official. Ich hasse alle Menschen mit Unterstrich in irgendwelchen Namen. Oh, wenn du das Mara sagst. Oh. Ducke, Bursche. Du bist jetzt auf der Vorwarnliste. Gell? Noch nicht bedroht, aber bald, Freundchen. Aber bald. Mein Plan ist jetzt mal hier in dieses. Soll ich euch mal sagen, wer die schlechteste Jägerin aller Zeiten ist? Ich. Nee, Astrid. Weil die immer auf den Ast tritt. Oh. Wenn ich Au, jetzt, äh, zum Beispiel einen au. Fasan lege und äh, dann werden die irgendwie geschickt. Muss ich dann noch Fasankosten dazu rechnen? Nun setzt euch doch, werter Freund, kein Grund für Gewalt. Setzt euch, ich biete euch das Setzen an, denn ich habe eine größere Autorität als ihr. Oh, Verzeihung, ähm, dann werde ich mich sofort entsetzen. Ihr setzt euch hin, hab ich gesagt. Ich soll mich Setzt euch. widersetzen? Soll ich mich widersetzen oder widersetzen? Ja. Nils. Nach einem jahrtausendlangen Schlaf erheben sich die beiden Gestalten aus ihren Särgen, um wieder einmal hinabzusteigen in die Untiefen der Hölle. Und erneut zu sterben. Hunderte Male. Ich habe geahnt, dass es nicht gut ausgeht. Ich versteck mich. Ja, da ist er. Ich seh- ich seh ihn auch nicht. Weißt du, wenn du ihn siehst, dann ruf mich an. Mann, dieses Menü ist das Schlimmste der Welt. Vor allem, wenn man das ganze, äh, den ganzen Urlaub äh, Switch gespielt hat, wo alle Knöpfe ver- anders sind. Ja, es ist vertauscht, ne? Quasi geswitcht. Kann ich die Steuerung invertieren? Äh, na gut, darfst du. Aber nur bei dir, nicht bei den anderen. Und auch nur, weil ein Tier im Spiel ist. Oh, wenn's invertier. Oh. Also. Oh, du hast mal nachgesehen, mal früher. Das ist Geheimsprache, Merci. wenn man sich die Nase zuhält, dann könnte es keiner mehr mitkriegen. Martin, hast du eigentlich dein, deine Überweisung schon bekommen von mir? Ja, ich hab alles bekommen, aber Du stell doch, pass auf, stell doch dass den die Nils meine mal als fährt. Papp hier. Okay, alles klar, weil wir haben ja diesen Laden Hm. ausgeraubt. Wie gut. Du kannst Wie schon gut jeden ist Tag schon niemand davon, normal machen. Das ist das Dümmste, was ich je gehört habe. Das ist das Beste, Aber was du je gehört pure hast. Gold. Ich weiß nicht mal, was ich da gerade gehört habe. Wir müssen die Geier einfach bestechen. Und dann müssen die Geier den Koch des Panthers bestechen, damit der Bokassa Gift ins Fressen tut. Und die Tiere Oh, überlegten, womit war sie die gemute. Geier bestechen können. Edler, ritterlich. Wie wär's mit Diamanten? Ich hab's! Computer! Wir bestechen sie mit Computern! Nein, komm. Na gut, versuchen wir sie eben mit Gut, ja. Computern zu bestechen. Ey, jetzt wird's albern. Wo haben die denn jetzt Computer her? Reden können. Wieso hören, Jess? Also, The das- fuck did I just watch? Das ist ein Simon Walk. Ja, das war Was so gut. passiert jetzt gerade? Ja. Reacte ich gerade darauf, wie ich reacte darauf, wie ich Simon finde? Das ist eine Reactception. Fantastisch. Oh. It's magic. Es ist wirklich Magie. Man glaubt es fast gar nicht, aber der, der Mensch hat es irgendwie herausgefunden. An meiner Seite auf jeden Fall Andreas. Herzlich willkommen. Bisher habe ich immer die richtige Entscheidung. Genau, und Beim deswegen muss erstmal okay. okay. You're my mate. And I will stand by you, cause you're my mate. Mhm. Der Frank? Okay. Wer ist denn jetzt Frank? Es gibt gar keinen Frank. Frank? Ja, hier der. Äh, hier irgendwas, der zweite Name ist irgendwas mit Der N. Frank ist doch von der Tanke der, oder was? Frank Nolti? Frank N. Wie heißt der nochmal mit Nachnamen hier? Nolti. Ihr kennt Nee, Lars. Leute. Wie heißt der nochmal? Frank N. Waller. Ja, richtig. Ja, Frank, N. Frank Waller. N. Waller. Ja, ja. Ah. Frank Waller ist deine Tochter. Unehelich. Also, Ja? also das wusste ich auch nicht, dass es jetzt so. Naja, also das weiß man, also das weiß man nicht. Also, Du bist mein Papa? naja, also jetzt plötzlich, da wo ich im Fernsehen drin bin, dann kommst du ran und meldest du dich oder was? Ja, ich hab, ja eben, ich hab gedacht, dass du jetzt ganz reich bist und viel Geld hast und berühmt bist und ich muss mit Mama immer noch in unserem kleinen Nest im Na, also so geht's nicht. Also jetzt mit den T-Shirts habe ich ja wenig Geld auch dabei und dann kommst du direkt wieder und willst mir an die Flosse. Nee, so geht's nicht. Könnt ihr mir sagen, was Liebe ist? Ein klein Kind entsteht wie ein Brief. Ja? Wenn im Postamt zum Beispiel Ja. du einen Brief abgibst, Ja. dann gibt's den Postbeamten und der holt seinen Stempel raus und drückt den erstmal in das Stempelkissen rein. Okay. Und dann auf den Brief. Okay. Und so machen Mama und Papa das jeden Donnerstagabend. Jetzt ist aber langsam gut, Mann! Hältst du dich für eine aufmerksame Person? Weil ich finde, auf sowas brauchst du bei solchen Spielen so krass. Äh, auf was achtest du krass? Ähm, da, also, ob du dich für eine aufmerksame Person hältst, weil sonst. Ja, klar, total. Ah. Ach, ah. Achso, wir müssen noch äh, eine Pizza, Pizza bestellen. Ja. Dennis, welche Beilagen? Ich darf anfangen? Ja. Wollen wir eine gesunde machen? Ah ja, du Bierschiss. One guy, one pot. Wieso guckt ihr schon wieder so verschmitzt? Weil wir uns lieben. Interessiert dich das? I don't care. Next. Wenn, Bert, wenn du mit Bert die Flaschen drin machst, dann guckt er immer, dass die Flasche dann auch da ist, also dass die dann bei ihm landet. Damit man den küssen muss? Damit man den küssen muss. Aber es ist, viel, ist nicht so schlimm, wie wenn es heißt, du musst mit der, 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 der auf dich zeigt, mit dem musst du in den Schrank gehen. Ich würde auch gerade Schrank sagen. Und was ist dann im Schrank? Ja, da Es- muss man das machen. Ich weiß nicht, was man dann im Schrank Im Schrank ist AIDS. Zünd die Scheiße an, zünd die Scheiße an, wow! Zünd die Scheiße an, zünd die Scheiße an, wow! Zünd die Scheiße an, zünd die Scheiße an, wow! Zünd die Scheiße an, zünd die Scheiße an, wow! Feuerzeug hier, Feuerzeug, zeig da! Feuerzeug hier, Feuerzeug, zeig da! Jetzt ist heiß! Jetzt ist heiß! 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 Mir sehen einfach das Lieblingssong als Die Scheiße, ey, das kann doch nicht Ja, wahr sein. das ist Oh, einfach jetzt krank. zündet er die Scheiße die, an. die sind einfach krank. Die Mein Essen ist komplett verbrannt. Jetzt ist heiß! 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 Zünd die Scheiße an, zünd die Scheiße an! Hier! Zünd die Scheiße an, zünd die Scheiße an! Da! Zünd die Scheiße an, zünd die Scheiße an! Hier! Hier! Run den Scheiß raus! Ein heißes Glas. Auch von einem zu langen Oh, schau mal, Tragen der Mann. Hüte würde ich abraten, da sie komplett aus Ah, Plastik sind und Tinto. sich die Hitze darunter staut und so die Gefahr eines gekochten Hirns, Hirns, besteht. ah. Naja, sofern man eins hat. Also, mir. Vielleicht überzeuge ich jetzt auch einfach die Gesellschaft, dass sie falsch lag. Für lange Zeit haben nämlich Leute gedacht, dass Tetris ein super geniales Spiel ist. Dass es ein Spiel wäre, was super Intelligenz erfordert. In Wirklichkeit hat es uns vorbereitet auf die Arbeitergesellschaft, wo du die Kisten den ganzen Tag stapeln kannst. Schön alles ordnen, schön sich einordnen, ne, in der Gesellschaft einordnen, die Dinge einordnen. Immer nur Ordnung und bloß kein kein Staubkorn im Getriebe sein. Ach so. Das, das wird euch politisch nämlich hier beigebracht. Das ist Indoktrination, politische Indoktrination, Kommunismus. Dann ist Was ist denn los Kommunismus! mit euch? Das ist alles das Ich hab euch mal respektiert. Ey, ey, was bin ich? Ähm, ein leerer Luftballon. Mach noch mal was. Gib mir noch was. Gib mir noch was. Sie haben uns erwischt. Ein leerer Luftballon. Wo sie Dinge gespielt haben. Ist eine Projektilwaffe. Alter, Das Indiana heißt, Jones. Furchtbar. Man kann relativ leicht ausweichen. Vielleicht, wenn Piquet jetzt mal auf mich schießt. Okay. Etienne Gade, ehemaliger Fußballnationalspieler, lange Zeit Co-Trainer gewesen von Sebastian Schindzielorz dem Zweiten, der ja von 1982 bis 83 die deutsche äh, U16 Hallenhandball-Nationalmannschaft fast betreut hätte, bevor es zu einem Eklat kam bei der Vertragsunterzeichnung, weshalb er darauf zurück zurücktreten musste. Aber du wärst der designierte Co-Trainer gewesen. Ja, ich bin Halef ähm, und ich bin einfach derbe interessiert so an anderen Kulturen. Oh. Ihr verkleidet euch also als Zwerge. Ach, guck mal, da sind die guten Bärte. Ist das dein Ernst? Ist das dein Ernst? Oh, wie gut, dass ich nicht so einen ekelhaften weißen Bart habe. möchtest. Wir könnten mit der Lore fahren und eine Menge Zeit und Weg sparen. Ja, ich kenne mich gut mit Lora aus. Da können wir mitfahren. Es war, es war gut. Ja, stark, stark. Fantastisch. Ich weiß nicht, Matthias, was man dir erzählt hat. Wahrscheinlich hat man dir gesagt, dich erkennt kein Schwein hinter dieser Maske. Du hast ja schließlich eine rote Nase und einen Hut auf. Aber das war Matthias von Game 2. Vielen, vielen Dank. Ähm, an mich. dass es mir aufgefallen ist. Wenn ihr ihm das vielleicht die nächsten 20 Jahre nachhalten wollt, als hätte er eine Bastelsendung moderiert, könnt ihr das gerne machen. Auch jemand, jemand schenkt jemandem eine Flöte und dann, ah, cool, eine Flöte. Flötet einmal rein und du sagst, ey, das war jetzt absurd schlecht gespielt gerade. Ja, das sagt ja nicht. Das ist das erste Mal, dass ich eine Flöte benutzt habe. Das erste Mal, dass ich den Boss versucht habe und du kommst mit absurd? Ne, absurd schlecht. Genau, da runter jetzt. Falsch! Ey, hier komme ich doch. Falsch! Falsch! Willst du, dass ich wieder hier runterlaufe? Falsch! Genau, da runter jetzt. Nein! Oh, oh, nein! Falsch! Falsch! Willst du, dass ich wieder hier runterlaufe? Falsch! Sprich mit Oh mir. Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, ich sterbe. Oh, ich bin runtergefallen. Huh. Alter, war das knapp. Brauche ich die direkt daneben oder wie Ah, Ich bin der dümmste Mensch der Welt. Es war so Nein, fucking klar. Es war so Florentin. klar. Nein, das ist nicht dein fucking Ernst. Wie dumm kann ein Mensch sein? Nein! Oh. Wow. Wir bauen heute zwei komplett neue Rechner von Grund auf auf. Ähm, wie ihr wisst, ihr kennt mich natürlich, ich habe schon ein paar von den Boliden zusammengezimmert. Ich zeige den beiden heute mal, wie das geht. Hier ist CPU drin, ganz wichtig. Ja, Das ist sehr, doch kein sehr CPU. Äh, Computer. Ah, doch, das Achso, ist das CPU. ist jetzt doch oben. Ja, ist die dann nur verpackt. Also der An- und Verdammt. Ausknopf ist oben drauf. Ah, okay, gut. Ich glaub, So drunter musst du immer erst einen PC anheben, wenn du anmachen willst. Oh, du hast da so ein Ding drauf. Oh nee. Warum hast du denn da so einen Nasenmann drauf gemalt? Ob das Ganze funktioniert, ähm, mein Versuch. So, das, Leute, und dafür habe ich mir immer einen Livestream gewünscht. Haha, wir sind wieder da mit einem Spiel eurer Wahl. Wenn ihr den Titel gelesen habt, wisst ihr, worum es geht. Aber im Interesse der Spannung sage ich es jetzt nicht, sondern erst gleich. Hades. Oh, nee! Komm schon, ne, schreit Andreas. Kommt, äh, ergattert sich aber nicht den ersten Platz. Den hat immer noch Etienne und ESL Weil Nils. das Beef Da kommt ging ja er, auch der nicht. Kinderschrei von Etienne. Oh, Eddie, Alter. Okay, was geht bei Eddie ab? Ja, ich glaube, er wird gejagt von irgendwas. Eddie, kriegst du Tollwut? Das Spiel hat mir zu wenig Leichen. Naja, du könntest ja ihn jetzt auch umbringen. Also du, du sorgst selbst für die Leichen. Wenn dir keine Leichen nicht reichen, kannst du die Waage selbst eichen. Was macht wow. der? Habt ihr sowas in Tarkov, in Tarkov schon mal Das gesehen? ist ja nur geil. Das ist ja der Hammer. Beweg dich, dass dir keiner einen Headshot gibt im Multiplayer. Walle ist auf jeden Fall noch entspannter als oh ich. Gott. Das, das Oh Gott. gefällt mir. Es gibt noch eine Alles noch schon entspannter. rein. Wie kommt man hier raus? Hä? Drück nochmal. Kannst du nochmal den Knopf drücken? Ich will halt raus. Das ist ja verdammt. Ist da, ist da, die, ist da die Hausverwaltung? Ja, der Fahrstuhl geht schon wieder nicht. Ich habe Ja. keine Ahnung, wieso. Steh schon seit einer halben Sekunde. Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einer neuen fantastischen Ausgabe des Game Talks Vibration inklusive. Hi, ich bin's. Der Vibrato. Was? Ja. Viele Yakuza-Sachen wurden angekündigt. Drei haben sie angekündigt. Das ist nicht dein Scheiß Ernst. Das wusstest du doch Ja, noch, die haben oder? einen Schatten. Hast du mir Die nicht machen alle- einfach, die drucken Geld, verstehst du, weil Leute wie Gregor einfach alles kaufen, wo Ja. Yakuza draufsteht. Also. Er muss nur Ja Okay, draufstehen. Moment, ich- ich Er kauft zum Beispiel alle Ja-Produkte, weil er denkt, oh, da kommt vielleicht noch Yakuza. Eine Jacke hat er sich vor kurzem gekauft. Ja. Oh, ein Hitpoint, das Hm? wird leider nichts mehr. Uff. Nein, ey! Ich hasse dich, Gregor, ey! Jetzt weiß ich, Das kann doch nicht. Wieso bin ich auch so dumm? Ich bin 26 und fall auf so eine Scheiße noch rein, ey! Zu wie viel sind die Oh, dann, bist du schreibt erst Loris. 26? Ja! Bei Rocket Ich Beans. fühle mich wie 36. Wie viel Mod haben Stunden, ey? 75? Oh, ich würde mich auch gerne wieder wie 36 fühlen. Okay, wenn man nur System für eine Meinst du, er Kamera kriegt da hoch rechnen, und dann sind da bist du kriegt Mod das dann- Ja, mir insgesamt mengen es sind, schmengen die sie kriegt gar nichts 75 Leute oder so bei ihnen angestellt. Herzlichen Glückwunsch. Ich gebe auch so in 20 Stück, die aber regelmäßig schön in der Kamera stehen. Ja. Und da kommen auch Kinder ja, aber warum? Ja. Was da tut da? Anscheinend. Durch den Rocket Beat Supporters Das Club ist so unterstützt krank. du nicht nur unsere fabelhaften Flötisten, sondern auch das Was Beste kann für da BTV. zwei sind los? Vielen Dank. Wéi bei de Rocket Beans. Also schon allein Basismoderatoren der Tisch, also die Feier Bohnen sind, wie der Nummer schon seht, die Feier. Rassel. Gundunda lacht. Ech mengen déi maachen heiansdo e Schlag. Oder? Drachenstein? Ja. Mam Und dann gebe ich dir dafür was anderes Gutes. Was du halt. Zu mir Syphilis oder was? Und äh, die neue Weltordnung finde ich super. Und ich habe eben gesehen, dass da hinten ein Kühlschrank voll mit Bier ist. Und ich schlage vor, dass wir dem Volke hier einen Kasten hinstellen, eisgekühlt. Sif-Gipfel. Ech wollt och mol méi Reacts maachen, mee déi maan ech awer dann Ass léiwer ass dat en neie Sif-Gipfel? Jo, et koum lo virun, wat war dat, virun zwou Wochen oder sou. Oh, deen hunn ech verpasst. Dee muss ech mer dann awer dann eng Kéier ukucken. Sorloths Beute. Dee muss ech mer awer dann eng Kéier ukucken, de Sith-Gipfel. Dat ass jo ëmmer mega. Wéi krass huet dat dann ausgesinn? Dat war jo mega bombastesch. Ok. Ech sinn net sou der Civilization dran. Jo, dat hat ech gemierkt. Jo. Ja, et geet jo net ëm reng ëm d'Spill, et geet jo einfach nëmmen dorëms, Ja, natierlech. dass si dann, ne, du weess. Jo. Sorloths Beute. Vernichtet Sorloth mit Hilfe der dicken Bertha. Oh so, muss schon rëm op dat blöd Schëff, ech sinn da grad eréischt Die dicke erofgespronge vum Schëff. Bertha. Oh nö. Sou, ech hu mer hei schéin lecker Grissinis eragepaff mat Hummus. Hummus mit Oh, getrockneten Hummus. Tomaten. Oh, Hummus gëtt et hei och ni. Hei gëtt et ni, hei bestellt keen Hummus. Hummus ass mega gäil. Ja! Kléngt zwar net gäil, ech fannen Hummus ass ass esou en Numm, Mee dat ass kléngt Hummus net echt. och Buedem? Nee, ech mengen do geheis eppes duercherneen. Moment, Moment, Hummus ass och, sinn dat net och sou fruchtbare Buedem? Sou Blummebuedem halt, ne? Ass Blummebuedem. Ech gesiit wéi Humus. Blummebuedem. Erde. Jo, Humuserde, genau. Domat. Saach. Humus, lateinisch humus, Erde, Erdboden, bezeichnet in der Bodenkunde die Gesamtheit der fein zersetzten organischen Substanzen eines Bodens. Das ist Humus. Benutzt den Splitter der Erde, um den Grizzly-Hügelriesen, die in den. Ah sou, déi mussen am Kampf sinn, soss geet et net. Jetzt versteh ech. Oder? Ass bestëmmt dat. Ja, natierlech ass dat. Oh mäi Gott, mäi Spill ass gutt. WoW ass ëmmer sou hard. Sou Leit, wou ass déi dicke Bertha? Wou ass déi? Wo bleibt die dicke Bertha? Wou ass déi Kanun? Eine Kanune? Oh, wisou huet dat dann e Cooldown vun, oh nee, vun 30 Sekonnen? Firwat ass dat da gutt? Ah, do, die dicke Bertha. Oh, der Kanone do. Ah sou, an da muss ech kämpfen. Oh. Ah, de Kneipenquiz war schon am mal kucken. Ah, de Knappen, Knepen, Knü, Knü. Ech kann, ech kann näischt derbäi kucken, wa mer nach am Discord sinn. Dat, ech kriich da nix mit. Ah, dat ass natierlech schued. Oh nee, géi wech du! Nein! Hau ab! Dummes Ding. Au, ech Ja, wollt okay, nee. das ech, ech verstinn, ech verstinn. Oh nee. Sinn awer scho gehypt op den COD. Ja gehypt wees ech elo net. Ech, mech hypt kee COD méi. Mech hypt relativ wéineg mëttlerweil Ech si éierlech gesot. gespaant, soe mer esou, ech si gespaant. An ech free mech awer och. Ah nee. Iergendwéi ass een, iergendwéi sinn ech an der Lescht wéinst Spiller net méi sou gehypt, mee ech hoffe just nach, weess, dass ee just nach sou, oh bitte looss et net schäiss ginn. Oh ma baller schonn! Bam! Ballern. Ballern. Ok, ech man näischt anescht als de Rietsklick op déi Kanoun. Dat ass natierlech zimmlech interessant. Dat ass eng interessant Quest. Wisou ass hien da lo en ungültiges Ziel? Oh Merde. Ech si sou domm. Oh, ech duerf deen net ugräifen. Däerf ech deen och looten, Sorloth? Jo, ech hunn Beta och vill gespillt. Awer trotzdem hypen. Ja, mee Beta, Beta bei COD, déi war meeschtens gutt. Ja. An dann bréngen se et awer nach iergendwéi fäerdeg. Johoho, und ne Saachen an de Buddel Sand voll ze setzen. gnomischem Rachenputzer. Wisou sinn ech da lo schonn erëm am Kampf? Oh nee du. Awer deen do kréien ech vläit nach gekillt. Dach dat do geet. Solofs Beute fällt auf den Boden. Am 18 November Pokémon. Jo also do also do muss ech och éierlech soen, do kommt ech och nemmi eran ne. Nee nee nee. Dat ass, ech wëll ëmmer erëm gär, ech wëll gären dass et esou ass wéi deemools, awer ech kommen net eran. Jo mäi Problem ass och, ech hat keen DS, ech hat ni en DS zum Beispill ne. A wann s de keen DS has. Gutt, has Konns der och keen virdrun, Pokémon spillen. has der virdrun ni e Gameboy? Dach, mee do dotëscht awer, et koumen der esou vill awer fir den DS eraus. Jo, mee also déi Zäit wou ech am meeschte gespillt huet, dat war gespillt hunn, dat war um Advance, um Advance SP. Jo, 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 Deen ech och. hat ech. Do Jo, hunn ech ech am och. Ech meeschte hat Po, gespillt. ech hat esouguer mol d'Pokémon-Versioun dovunner. Wow. Krut en eng Kéier fir Chrëschtdag. Do gouf et esou eng ganz elle Versioun mat Tribalen drop. Déi, nee, déi hat ech net. Ech hat Ech hat déi och net. Ech mega hat. schéin, sou eng donkelblo mat sou engem, wou sou, ah wéi, dat war dat legendäert Waasser-Pokémon vun der Saphir geheescht. Uh, ech weess net wéi dee geheescht huet. Ech hat ëmmer de Rubin. Ech hat An de dat war de franséisch, Groudon. boah. Saphir. Saphir Pokémon Legendär. D'éischt war Pokémon Go an du sinn ech eragerutscht. Freck mat Pokémon Go eréischt. Nee ech hat deemols de Rubin gespillt, dat war an da mat Linkkabel. Das war was. Pokémon Legendär. Äh, Regirock. Kyo Kyogre. Ass Ja, dat? ah hei, äh, Kyogre, ja. Was dat da fir en Kann Numm? och den japaneschen Numm gewiescht sinn. Kyogre! Jo, sou e bloe Wal halt. Ja, ech hat den, dat war de Groudon. Dat war dee vum Rubin. Jo, si war richteg cool. Ech Ja. cool fonnt. Ah ja, Rubin hunn ech mega gäil fonnt. An dee gringen, deen huet kee Mënsch, dee wollt keen. Dee Kee koum Mënsch och méi kritt deen. spéit eréischt eraus. Ab Launch Okay. war et blo a rou, also jo, war et blo a rout. An de Rayquaza, de Saf, den, jo, dee koum eréischt méi spéit eraus. Mee de Rayquaza, dee konns de awer och am Spill fänken. Dee war am bloen an am rouden och schonn dran. Okay. War iergendwou am Mier op esou enger Insel, do war esou en Tuerm. Do war dee ganz Ah, uewen. kann och sinn, dat ech soen, hei, ech hu jo, ech hu jo elo eng Switch, kann och sinn, dat ech soen, ähm, ech spillen Pokémon Schwert und Schild nach eng Kéier. Ui, am Shiny ass de schwaarz. Dat bestëmmt gäil. Ja. Do war jo, ech weess net. War ni, ech war iergendwann einfach komplett eraus aus Pokémon, well ech déi Deeler fir d'DS ni konnt spillen an jo, du war et och fäerdeg fir mech. Nee, ech kréien, ech kréien déi Motivatioun net méi opbruet, esou, esou laang ze grinden. Ech war awer och ni esou dran, esou, oh, ech hunn och wierklech ni, ech meng, ech weess et net, ech meng ech hunn och ni en duerchgespillt. Ah dach, dach, dach. Feuerrot hat ech duerchgespillt. Jo, an Rubin. Mä mäin éischte war halt Ah, an de Pokémon Soul Rout. Silver, deen hat ech och duerchgespillt. Ech hat Dat waren Pokémon eigentlech déi Rout, 3. war mäin éischten, mam Glurak drop. Mhm. Dann hat ech Pokémon Sëlwer. Zapdos, ne? Mat engem Superball. Kenns de déi nach? Nee. Ja, Den Äddi hat, den Äddi hat den Zapdos mat engem Superball gefaang. Oh nee. Nee, war net de Meisterball, de Superball. Nee, hien huet mat engem Superball gefaangen, hat näischt méi. Ah jo, Zapdos war de legendären, ne? Jo, en hat dee mat engem Superball gefaang. Uff, ah Chance dat en esou kritt huet. Jo, dat war mega viral gaang. D'selwecht wéi de Shiny wou e geflücht ass. Dat war och viral gaang. dat ass wann ee keng Ahnung dovun huet. Muss déi Video gläich eng Kéier sichen, ech kucken déi gläich eng Kéier. Oh, Alpha Saphir, boah, fir 3DS. Huet se am Chat gekuckt, was denn jetzt los? Den Chat mega ausgeflippt. Dat war souguer an den an den USA, dat ass mega viral gaang. Dass se einfach beim Shiny einfach fortgaangen ass. So, oh nee, nicht schon wieder. Ja. Waffenkammer Kloster. Wéi geet dat lo? Oh, lo hunn ech meng ech meng Dinger net méi rausgesicht. Violette Festung. Kloster, Leit lo Leit fir Kloster sichen. Ah, ech kann der Nexus an ähm, Adzol Nerup kann ech kann ech lo och man. Wisou kann ech mech da scho fir Violette Festung umellen? Ech ka jo mol nach net an Dalaran. Hä? Wéi geet das denn? Bitte was? Sou, elo hunn ech erëm eng Gruppequest. Hei maachen ech se awer. Hei kréien ech och wéinstens manner Gruppequests. An hei fënns de och wahrscheinlech éischter Gruppen dofir. Gefrorenes Herz, Isudols Dorf zurückgelehnt. Ah, okay. Mir fehlen nach 2, 4, 6 Këschten. Oh Mann. Oh! Schon eng Grupp fonnt. Mir fehlen nach 10 Levelen, da sinn ech 80. Ah. Kann een am Fong soen nach 10 Deeg. Dat sollt jo am Fong kee Problem sinn, all Dag ee Level ze man. Sou, ech weess net wat fir eng Ini mer man. Hues dech fir se alleguer ugemellt oder wéi? Oh, Violette Festung, jo ok, da mussen se mech Ach souwisou komm, ech melle porten. mech och fir, ech melle mech hei Nee, ech hat fir. fir, ech hu mech fir alleguerten déi ugemellt, déi ech nach net gemaach hunn elo. Ech melle mech elo, ech melle mech fir Adjol Nerup un a fir Der Nexus. Déi sinn zwar all vu Level 70 un, mee gutt. Mee da misst ech jo schonn, ah, da kommen ech, da kommen ech vläit elo schonn an Dalaran. Da misst ech ja notwenneg einfach d'Inni verloossen. Haha, da stinn ech jo an Dalaran. Da sinn ech e Level ze fréi do. Cool. Ah gutt, da kann ech mech net dohi beweegen, da muss ech waarde bis ee mech port. Ja, ja. Du kanns jo och einfach schon an Dalaran reesen, du bass halt just. Ech kann net an Dalaran. Ah sou. Wéi kënns dann dohin? Ah jo, nee, dat ass ok, dat ass ok. Du kanns ënne bei dee Steen goe fir dech eropzeporten an da kriss de gesot, du muss fir d'éischt eng Kéier uewe gewiescht sinn, muss uewen de Steen eng Kéier benotzt hunn, fir dass de deen ënne benotze kanns. Dat heescht, du kënns, an ech hat gekuckt, ech hat extra eng Kéier gekuckt, Merde, wéi kënnt een dann nach méi dohin? An du kënns nëmmen iwwert eng iwwert eng Quest dohin, an déi gëtt eréischt mat Level 74 fräigeschalt. An déi hëls de dann an der Drachenöde do an där. Moment, an ja, der ja. Agmars Hammer. So, an enger Minutt fänkt Formel, äh, fänkt Virprogramm un. Ja. So. Oh, ich mach hei mal puer Säiten zou. Facebook, Watch Together, äh, Pokémon, so. Ich kann also bleiben. Es gibt keinen Porte. Äh. Also. Een Artefakt. Ech hat elo geduecht, de géif géint mech kämpfen, mee ok, dann net. Hm, scheisse, gëtt kee Portsteen fir an Dalaran. Jo gutt, da sinn ech raus. Dat ass natierlech schued. Déi Säcke da! Ech maan awer och lo gläich iergendwéi Ahnung vu d'Formel 1 geet lo gläich un. Wäert awer nach iergende Video wat niewebäi leeft. Esou beim Bei WoW Ah nee, ech iergendeppes hunn muss och een awer keng Inni niewendrun mä hunn. während ech WoW, äh, während ech op Formel 1 waarden. Au revoir. Wuel, komm ech bleiwen dran. Ech denken och net dat et sou interessant gëtt haut. Sou, wat hu mer dann hei? Was haben wir denn hier? Was haben wir denn hier? Ey. Oh, Merde. Ich hab neue Handschuhe. Nice. Fonnt oder an enger Ini? Nee, an enger Quest. Ech meng Skill un gehal, well ech mëttlerweil relativ vill Damage domat man. Jo, ech sinn och erëm op Unheilig. Awer eng aner. E bëssen eng aner. Awer ech hunn eng Ah, huet ass Kombinatioun. awer erëm zeréckgaang, oder Jo, wéi? jo, ech hunn eng Kombinatioun aus Unheilig a Frost. Oh, also kriss manner Damage. Yes. Jo, an eisige Berührung kritt domat, gëtt domat och nach eng Kéier, well Moment, wat mécht den Ami mat eisige Berührung? A well dat jo awer e bëssen eng essentiell Attack ass, ass dat jo awer net schlecht. Eure Fe oh, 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 oh. Dann hues de wahrscheinlech des, déi, déi Rune och, dat Géigner déi agefruer sinn méi Damage kréien, oder? Nee. Oder? Hunn ech déi? Déi Glyphe Eise, mengs dat de? ass eisige Rune, ähm, nee, eisige Berührungs. Dach hunn ech, jo. Glyphe, jo. Jo. Sou, dat ass, dat mécht Eure Fähigkeit Eisige Berührung verursacht, verursacht 15 Prozent zusätzlichen Schaden und eure, euer Frostfieber verringert das Nahkampf und Distanzangriffstempo um zusätzlich 6 Prozent. Jo, dat ass jo awer schonn net schlecht, ne? Wann Dir bedenkt, dass dat eng Attack ass, déi een all Kéiers wierkt. Jo, dat ass déi éischt, déi ech man. Jo. Mech traureg ze wëssen dat Leit ginn déi nach ni WoW gespillt hunn. Tja. Tja, naja. Éischt Kéier WoW, dat war schéin. Dat war scho Magic Moment. Mee dat huet awer deemools och aneschters gewierkt wéi elo, ne? Jo, et war virun allem sou, Fuck, dat ass alles op Franséisch, wéi sou e Spill op Franséisch? Sou war et. Seriö? Jo, ech wousst deemools nach net, dat ee kann einfach Sproochpacks eroflueden an d'Spill op Däitsch spillen. Wousst ech deemools net. A vue dat ech et awer hei kaaft hunn. Den Loris ass ee vun deenen. Jo, also dat ass, dat geet jo guer net. Du muss awer mol WoW gespillt hunn, hallo? Ja, ja. Spiller déi ee muss gespillt hunn. Minecraft fannen ech ass ee Spill wat een eng Kéier muss probéiert hunn. COD. COD, Counter Strike, also fir Leit déi mat PC natierlech. Ech weess net. Resident Evil Zero, äh Zero, 7. Obwuel nee. Nee, dat ass lo kee kee Must Play. Dark Souls. Elden Ring. Sou Case. Jo, ech hunn Elden Ring gespillt. Mhm. Zwar net duerch, awer ech hunn et gespillt. Mhm. Dat ass, dat ass net gespillt. Also entweder hues de duerch oder guer net. Crash Anthem spille, geet dat duer? Hues de? Nee. Dann Also, hues de et net äh, ech gespillt. muss soen, Dark Souls ass, ass wesentlech méi, äh, méi schlëmm. Mä dann fuer duer. Mëss de dann nach a WoW? Hopp hopp. Nee, nee, ech hu lo keng Loscht op. Äh, dat kann ech lo wierklech net spillen, während ech Formel 1 kucken. Oh, oh scho rëm rof op déi Kackinsel do. Boah, ey. Nee, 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 do war d'Boot. Okay. Muss mat der Seelebunn rëm do de Bierg eraf. Kréien dau Ech kréien dauernd E-Maile vu vun Uber. Ah cool. Ech hat mer deen extra fir Wien erofgeluet. D'Uber App. Mee gutt. Hei hëls de halt keen Uber. Et stéiert mech och, datt et hei keng App gëtt, mat deem s de kanns en Taxi ruffen, oder? Oder gëtt et dat? Doch Webtaxi, nee? Doriwwer geet dat da. Casino. Mee ech hunn ëmmer My Tax, My Taxi App hunn ech ëmmer zu Köln benotzt, hunn ech déi ëmmer benotzt. Bon, haut heescht déi anescht, hei heescht, haut heescht déi iergendwéi Smile oder sou, keng Ahnung. Dat ass richteg cool, da gesäis de wéi ee Chauffer s du hues, wou en ass, wéi een Auto. Jo, ass an erhöht Tempowertung, Zaubermacht, Mana, nee, Tempowertung an Angriffskraft. Bréngt mer dat elo eppes? Nee. Nee, ech verléieren iwwerall Krit. Eng Kéier verléieren ech 21 kritesche Trefferwäertung oder 47 Angriffskraft minus. Dat ass staark. So. Sodele. Oh, ass dat haart. Oh Gott, ass dat haart. Oh Gott, ass dat haart. Wieso ass den RTL Media Player da sou haart? Was ass denn do lass? Wow, ass de Stëmmung am Stadion, das, das, wow. Stadion? Na, net Stadion, äh, et war en Aus, Aus, Auswärtsmatch. Ech mengen, das war. Du ass U19 oder sou. Was ass dat do? Match ass op Messers Schneide entscheet ginn. Wow. Oh, ech kucken de falsche Sender. Nëmme Bagger. Hei gesi mer de Magnussen. Oi Food Truck, lecker. Bo, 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 bo. Ech weess net ob de sech de Gasly e Gefalen domat mécht dat en bei dat e bei Alpine geet elo. Oh, weess jo net wat wat Alpha Tauri gesot huet. Ja okay gutt. Wat bei deene Vertragsverhandlungen erauskomm ass. Si gespaant ob de Mick Schumacher nach dobäi ass. Ech denken net dat deen d'nächst Joer nach eng Kéier dobäi ass. Vläit bezilt Alpine besser. Ja ka sinn jo. Ja an ja Fransous halt ne. Denks du kann een Touren duerchmaachen duerch Produktiounshal vu Mercedes? Du Saachen. Keng Ahnung. Theoretescherweis kann een iwwerall Touren duerchmaachen, et ass just eng Fro vum Geld. Ja okay. Silver Star am Europapark, dat ass jo e Mini-Museum, Museum, jo. Jo, déi kënne mer eis jo dann ukucke goen. Dann hues d'och. Jo. Jo, ähm, Blue Fire, dat war jo ëmmer, de Sponsor war jo do ëmmer Gazprom, ne? Also Sponsor, äh, déi huet se wahrscheinlech gespo beim Bau gesponsert, jo. Mee dann, dat heescht, deen Numm ass jo dann elo eraus. Ech mengen, deen ass scho länger do eraus. Hm, ech weess net. Huet Funk ofgelauschtert. Nach 5 Këschten, da sinn ech Level 74 an da kann ech mat an d'Violette Festung. Violette Festung, obwuel ech déi Inni net esou gäil fannen, ech fannen déi eigentlech mega lame. Ech hunn Honger. Oh, hei ass den Harrison Jones. War dee schonn hei? War deen net herno bei, also war mol, ech weess dat dat e ganz bekannt ass bei Déngen, Hearthstone. Jo deen ass ëmmer wann et esou ëm Tempelexpeditiounen an esou geet, dann ass deen derbäi, den Harrison Jones. Ech fannen déi Mëschung aus Harrison Ford an Indiana Jones fann ech schéin. Jo gutt, ass jo ass jo dat de Sënn dovun, ne? Ja ja. An Uldum ass hues de eng mega grouss Quest-Rei mat deem. Ok. Ech mengen déi hunn ech och scho gemaach tatsächlech. Oh. Miau, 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 mau, mau. Praktikant, e Stagiairen heescht dat. Oh, den Harrison Jones huet Angscht viru Schlaangen. Ach wat! Wat fir en Zoufall! Was iwwerhaapt mat den Pressekonferenzen, Konferenzen, déi berühmt Pressekonferenzen, ginn et déi iwwerhaapt nach? Wieso sollen et déi net ginn? Oh, beim Kneipenquiz, wofür steht das L in rtl? Ja. Tja, dat wësse mer, ne? Ja, ech war och grad bei deeër Fro tatsächlech. Also ech hat och déi Fro gesinn. Ech war bei den Jelly Beans sinn ech stoe bliwwen. Froe mech ob si et wëssen. Ech hat gemengt d'Froe géifen direkt beäntwert ginn. Nee nee, ëmmer esou an an Etappen. Ok, ech hunn nach ni Kneipenquiz bei hinne gekuckt. Ok, ass awer ganz lëschteg ëmmer. Jo. Ech hat se eng gemengt wier tatsächlech an engem Café, gell? War dat ëmmer bei hinnen am Studio? Mhm. Ok. Radio Télé Lëtzebuerg. Schéin. Huet en dat elo sou ausgeschwat, jo? Nee, nach net. Schued. Si mol gespaant, wéi en dat ausschwätzt. Lo sinn ech och bei den Jelly Beans. Ja. Na, et sinn nach 20 Minutten. Ech mengen, ech kucken d'Quiz herno am Bett weider. Schéi Ech wäert gemittlech. deen haut net fäerdeg kucken. Weider, soe mer. Ech kucken e weider. Miau. Jo. De Zac Brown. Sinn d'Bohnen nicht zum Abonnieren da? Ah, de Proprietär vu Red Bull gestuerwen. Dat ass natierlech. Gëtt gesongen. Oh Gott. Verpasst näischt. Also ech géif soen, et waren 200 Jelly Beans do dran. Ah, obwuel. Oh, ech hu net, nee, ech hu net genau gekuckt. Ech hat am Schätzen an der Spillschoul eng Kéier den zweete Präis do gewonnen. Du hues zwar heiansdo random Facts, gell, dass déi. Nee, dat war och esou e Glas, dat war gefëllt, dat war awer net mat, dat war net mat Jelly Beans gefëllt, ech weess net méi mat wat dat gefëllt war. An do hunn ech eng Kéier den zweete Präis gewonnen. Dat ass kee random Fact, dat ass einfach, wa mer scho bei de Jelly Beans sinn. Ech mengen, dat war mat Jickelen gefëllt, also mat. Mhm. Ass komesch, wann s de, wann s de an Däitschland esou, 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 esou patriotesch wiers wéi, wéi d'Amerikaner et alleguer sinn, da wiers de, da wiers de op eemol rietsradikal. Jo. Awer bei den Amerikaner ass dat, ass dat Patriotismus, ass halt cool. Jo, ech fannen et awer aus, als Aussendestoenden och ganz onangenehm. Jo. Ech fannen dee Patriotismus richteg zum Also ech fannen Katzen. jo ok wanns fir fir deng Nationalhymn opstees ne, also mech esou, mee jo si sinn e bëssen. Si gesinn dat och net an, dat se am Fong scheisse sinn. Nee, se si jo déi Bescht. Jo. An allem. An allem, jo. Ech fannen déi Videoen ëmmer gutt, wann se Froe gestallt kréien, wou läit wat, weess de. Oh jo. Ah, ech weess natierlech, datt déi och heiansdo ganz, ganz frech zesummegeschnidde sinn. Si och iwwerall, jiddereen huet jo och e Fändel op sengem Gaart stoen. Vläit net jiddereen, awer. Max Verstappen, dö, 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 dö. Ja. Ech hoffen natierlech fir de Leclerc, dat den Zweete gëtt. Ja. Super. Hu mer Loot Quests hei? Ja, Tatsaach. Oh. Superhot ass am PS Plus, dat ass och net schlecht. Jo, Superhot hunn ech och gespillt. Ah, dat ass Mee awer Aime och mat am Game Controller ass Pass. de Wa. Nee, war dach dat. Hm? Dat ass dach dat, wat am VR esou gutt ass. Jo, ech hunn et haaptsächlech am VR gespillt. Jo, dowéinst kann ech mer bal guer net virstellen, do mat Controller ze spillen. Ech weess net. Jo Oder gutt, mat Maus dass, a Tastatur ze jo spillen. gutt, dass awer als éischt esou erauskomm. Okay. Dass als éischt net am VR erauskomm. Okay, ech hat gemengt fir béides wier mateneen eraus gläichzäiteg Nope. erauskomm. Nope. Hallala hallala hallala. Ech mengen dat dauert awer och net sou laang, Superhot. Nee. Ech hat dat nach bei dir, ech hat dat zu Konz hat ech et nach op VR gespillt. Dat mécht richteg Bock wann s de d'Waff opfänks an jo. VR mécht halt och Spaass einfach. Wees net op ech et verdroen. Ah Superhot ass awer zimlech, verdréit een awer zimlech gutt. Jo, du kanns dech zimlech vill porten. Spannend! Einmal mit Süßigkeiten, ja okay, das sei. Ja, ich nicht. De Ferdinando. Sou, ier dat ufänkt, ginn ech mer eppes z'iessen sichen. Ech sinn direkt erëm do. RTL. Wee. Oh. Metro gespillt. Äh, Exodus hat ech gespillt, awer net fäerdeg. Hallo? Was war das denn? Nach 3 Këschten, da sinn ech 74. Ich freue mich. An da kann ech endlech an Dalaran. An da sinn et nach 3 Levele bis ech fléie kann. Bam, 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 ba. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Aha, cool. Case. Ah, se si schonn do. Si jo nëmme mat Orks ënnerwee. Et leeft da bei him. Wäert jo geschwënn erëmkommen an dat do ausmaachen. Also, do muss ich d'éischt hin. Hm. Oh oh. Upsi. Wat ass elo do déi ganz Heck gelaf? Ähm, villäit Instagram Stories. Oh. So. Bergelementare. Mhm. Uh. Schon Austin ass eng cool Streck. Ech hunn zwar déi déi S-Kéieren net gären, awer. So, muss ich mich mal hei an. Oh. Gott. Warte mal. Schon do mam Stroll, wat geet da mat deem? Ech froe mech wien do eng Strof kritt beim Sainz. Wahrscheinlech een Mercedes. Belastend. Uh? Sinn ech natierlech grad am Nexus. Tja. Fuck, den Nexus ass och grouss. Oh jo, also. Puh. Das macht man aber nicht, ne? Ja, dat war net cool. Oh nee, oh Gott. Oh Mann. Oh Mann. Ja, Ferrari ass fäerdeg, ne? Dat war et dann och mat der Konstruktiounsmeeschterschaft. Boah, sou sou, also. Wat ass da mat Aston Martin bemol lass? Jo, ech weess net. Dat schéngt hir Streck ze sinn. Oh. Ass de hm. Okay, se grad an de Grizzly Hügel. Also um Rand. So. Gutt, awer e bëssi logesch, ne? Ja, krass, wann do lo keng 5 Sekonne Strof komm wier. Jo. Ah, wann d'Rieder blockéieren, dann äh, sinn d'Rieder blockéiert. Dat sot mäi Papp schonn ëmmer. Jo. Gesinn ech och esou. De Koseng. Koseng Schläifsteen. Ah, wéi seet der Koseng? De fette Sebastian. Ich bin eine Katze. Ich bin eine Ratte. Wat? Jo. Oh, Platte mat Intelligenz, merci, super, danke für nix. Lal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 a. Da bléist et vun hannen, nee? Mhm, ja. Hat elo mäi Papp gesot. Ech fanne jo de Latifi ass ënner ënnerbewäert, ass ënner ënnerschat. Ass dat esou? Jo, op alle Fall. Ass eigentlech dee beschte Chauffer am Grid. Jo, en huet halt den Auto ass näischt, dat ass express. Jo. A Pech huet en. Huet halt einfach Pech. Jo. Hei Lafen awer och ëmmer Déiere fir den Auto. Nee! Oh, komm! Hun ech de Lift verpasst virop. Mhm, mhm. Ja, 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 ja. Jo, den Hamilton kéint roueg emol eng Kéier erëm gewannen. Ka jo net sinn, dann hätt en, dat wier déi éischt Saison, wou en net eng Kéier eng Course gewonnen hätt. Ech hoffen, ech hoffen, datt en dës Saison nach eng Course gewënnt. Hat hien net eng Course gewonnen? Nee. Nee, an dat ass zënter deems hien an der Formel 1 fiert nach net passéiert. Ja, seng Zäit ass fäerdeg. Jo. Grupp fonnt. Schwere Rüstung. Ich kriege nix. Mir feelt nach eng Këscht, da sinn ech 74. Oh nee! Ah, den Drecksbam. Dover Baum. Wéi eng Quest wat wéi eng Inni wat si da lo maachen? Oh. Adjol Norup huelen ech un. No Norup. Boah, da mussen se mech supporten. Dat ass eng interessant Geschicht iwwer de Standbüro. Ass de Wahnsinn. Dat ass Ech hu mer einfach Froe gestallt, firwat huet dee kee Stull? Verréckt. Pierre Gasly! Oder je, ich hatte die, die scheiß, scheiß. Ah, voilà. Understood. Oh, ech sinn ze déif am Level fir déi Questen ze huelen. Oh nö! Dat hat ech och scho bei villen Inien. Wat ze niddreg war fir d'Quest. Dat sinn die Grube von Nachschun, also Dings. Nerup. Hun ech nach nie gemaat mengen ech. En Undercut lo schon? Op vu giel op wat? Op haart wahrscheinlech. Ja, awer ass wierklech fréi. Wees ech net. Sou, zweetleschte Boss fir déi Ini. Ech weess och net wéi laang déi hei Ini ass, wéi gesot ech kennen déi jo net. Wat fir eng ass dat? Äh, Adjol Nerup oder Az Azjol Nerup, jo. Se mat Spannen. Ah, déi gesäit net ganz grouss aus, déi gesäit relativ kleng aus. Dann ass dat déi kleng. Okay. War dat déi, wou s du uewen eragaange bass oder bass de ënnen an den Tempel eragaang? Ech si gepocht ginn, ech hu keng Ahnung. Ey, du Das gëss war ja eng awer nëmmen, Äishöhl. du gëss ja awer ëmmer nëmme virun d'Dier gepocht. Ah sou, nee nee, du bass ënne eragaang, ënnen zu sou enger Äishöhl eran. Ja, dann ass dat déi kleng. Déi gesäit zimlech kleng aus, wann ech d'Map esou kucken. Please, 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 please. Ech mengen, et huet jidderee Gier geholl. Yes! Ech hu mega gäil Schëllere kritt! Geil. Whee! 1351 Rüstung, 55 Stäerkt, 48 Ausdauer. Geil! Et sinn déi mat den Zacken drop. Ah jo. Boah, hei ass een Hexenmeister, deen huet mega geil Schëlleren. Jo, dat ass dat Hexenmeister-Set. Dat ass mega geil, dat hunn ech mat mengem. War dat mat Ehrenpunkte? Nee, déi muss dann, dat muss dann Ulduar farme goen am Raid. Ah. Droppt dat. Ech war déi mat, ech hunn déi mat mengem Hexenmeister am Retail hunn ech déi, hunn ech dat Set. Fannen ech ass dat schéinste Set fir den Hexenmeister. Mat sou en Doudekäpp drop dat. Ah nee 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 nee, dat ass net dat. Ok, nee, dat hei ass dat mat Spiiss, mat wou déi Käpp drop opgespiisst Wat sinn. ech esou cool fannen, dat gesäis de herno dann och an der Drachenöd an enger Cutscene, dat ass dat mat deene mat deene Stréi-Elementer do op der Schëller. So, wat ass dat do? Wat wipe mer hei? Fir wéi um wipen? Oh, Spitzbube ist tot. Ja. Da war schlecht. Aber echt. Ech war awer bis elo nach a kenger Ini hei gewiped. Wann se bis heroesch sinn, ok, da kann dat scho mal vorkommen. Ja, dach, Aber äh, hei. datt mol een e Feeler gemaat huet, ja, ok. Jo, wann där heiter, so an deenen normalen, do muss awer scho vill Feeler maachen, fir ze wipen. Mee wat war dat dann? Sorry, keine Ahnung wo er hin wollte. Okay, cool. Wieso ist mein Ghoul fort? Was soll das denn? So. Endboss. Da sinn ech kee Level geklommen an där Ini, mengen ech. Woubäi et net vill war, wat ech hätt nach misse kréien, awer egal. Ass egal, ech hu cool Schëllere kritt, dat war da scho mol gäil. Jo. Uh, hunn ech elo Aggro gepullt? Was dat da? Ich kann mich nicht bewegen. So, der Nexus haben wir geschafft. Ein Dolch gedroppt, brauche ich nicht. Ech vergessen ëmmer, dass ee fir d'éischt nach erauslafe muss. Awer e bësse manner wéi eng hallef Këscht feelt mer elo nach. Dat geet elo séier. Dat ass nach eng Quest. Jo. Ah, wéi schéin dat ass. A wann da jidderee geet, schreift jiddereen. Also elo gefrot fir nach eng. Nee, ech man awer elo net nach eng. A wann d'Ini da fäerdeg ass, da seet jiddereen Danke Leute, BB. Ja. Tschüss. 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 Wisou hunn ech dann. Hä? Ech verstinn dat do net. Weird. Okay. Ah ja, an erhöht die kritische Trefferwertung um 23. So. Geil. Schön. Schön, schön, schön. Schön ist das. Oh nee, kann ech da lo net hei nach iergendeppes fäerdeg man? Oh mäi Ghoul, sou. Ech muss elo tatsächlech an de Grizzlyhügel. Jo, bleift mer näischt aneschters iwwreg. Ech muss elo an de Grizzlyhügel, dann do wahrscheinlech eng Quest ofginn oder sou, oder eng Quest maachen an dann erëm zeréck an d'Drachenöde fléien. Jo, dat Ja, ass fand ech alles, gutt. dat ass alles Kacke. Fand ech gutt. Fënns dat gutt, jo? Du Aarsch, Ja, du. fand ech gutt. Du dommen Aarsch, du. Entschëllegt, entschëllegt, mäi Feeler. Oh, et ass scho erëm ee gestuerwen. Wow, du hues keng Chance. Wat ass da lass hei? So, ich mach schnell Pipi und füll mir die Flasche. Moment, Moment, dat passt elo net beieneen. Deemno wéi schonn. Alter, maan ech eng Inni mol eng Kéier an da kréien ech eng Kackgrupp. Dat ass wéi d'Ranking-Matcher haut. Ah, Stoff. Kriss de blöd Magier. Ah, Magier-Schung hei. Sou, ween huet dann hei schon alles mäi Black Adam Video gekuckt? 20 Opriff. Dat geet, Ja, dofir dass den e gëschter online gaangen ass. 5 vun 10 Film do. Ja. Smile huet 84 Opriff. Dat ass schéin. Soss oft esou an déi 60, bei engem Marvel Film ëmmer esou iwwer 100. Maverick 306. Jo, du merk, du gesäis ëmmer, wat de Film méi populär ass, wat d'Klicks besser funktionéieren. Jo. Matrix 296. Jo. Dat mat mam Déngen hat ech net verstan, mam Superjhemp, firwat dee sou héich bewäert war. Du mengs esou vill Klicks krut? Jo, sou vill Klicks krut, Entschëllegt. Jo, lëtzebuergesche Film halt, an da war Filmléift nach relativ nei, dat heescht, dat ass nach méi gekuckt ginn, war sou, uh, wat mécht heen dann do? 4716 huet dee mëttlerweil. Jo. 33 Likes. Krank. Absolut krank. Boah, eng fett Spann duerno. Jo, dat ass déi, dat ass déi Inni, wou ech, wou ech gesot hat. Dat ass déi, wou s du soos, wéi déi Spann, déi Ah, fett der sidd Spann scho vun beim deene gesäit. éischte Boss gewiped. Jo, du, oh Nee, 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 dat. virum Boss, virum Boss! Oh nee, wierklech? Ech weess awer net firwat. Ja, ze wäert ze vill gepullt hunn, muss e bësse lues man. Ja, ech Do mengen sinn och. ultra vill Spannen, kanns net ze vill pullen. A beim Boss bal. Bon. Mir maachen elo eisen éischte Boxestopp. Ass wierklech eng super spannend Course. Den Ufank war gutt. Ja, den Ufank ass ëmmer gutt. Geet. Wéi geet? Den Ufank ass ëmmer spannend. Wat ass dat da fir eng Reklamm? Wär sinn ech da lo gestuerwen? Oh komm schon. Oh wat ass dann hei? Hunn ech mech lo wierklech getraut eng fir eng Sekonn Aggro ze hunn? Hallo? Kann ee mech erëmbeliewen? Wéi ass et? Oh, ey. Das ist mir Lauf. Mal belief mech einfach erëm. Moment, kann ee Paladin net erëmbeliewen? Ech mengen dach. Jo, dann ass en ze domm fir erëmzebeliewen. Dat ass elo schonn déi zweet Kéier, datt ee gestuerwen ass an hien elo scho ganz aggressiv Lauf ageschriwwen. Dommen Aarsch do. Okay, déi Quest hei verstinn ech einfach net. Wat ass dat dann? Iergendwéi kritt se am Ufank mega vill Damage an dono net méi. Sou vill Schäiss! Ja, ma da féck deng Mamm. Wisou stierwen ech dann direkt? Alter, ass dat do e Kretz. An dat beim zweete Boss, gell? Das ass penibel. Alter. Wann ech elo nach eng Kéier esou domm stierwen an ech keen Heal kréien, da ginn ech einfach raus. Da maachen ech einfach raus. Basten. Ja, wéi komm ech hei erof? Oh, fick seng Mamm! Nee! Ah, hei erof. Oh natierlech ass elo d'Verbindung zum Server ënnerbrach. Da mëss du de Geck mat mir. Ech maan einfach elo guer keen Damage méi. Entweder ass eisen Tank näischt oder eisen Healer näischt, ech weess et net. Boah, déi Drohnebiller si jo kacke. Boah, ass dat fuerchtbar. Ech kréien eng ze vill Nonditschö, dee wäert jo elo bal frecken, dee behënnerte Vull. Wat ass dat do dann? Du hues och d'Form vun enger Kobra. Mee deen heescht Kobra. E gesiit wéi eng Kobra. Den Tuerm heescht sou! Tschö. Iess elo eppes du. Ah, dat kann ech net iessen, ok. Iess dat. Hei, dat wäert jo elo, eh. Ech brauch Deadly Deadly Boss Mod oder Boss Gedös brauch ech. Ech wëll wëssen wéini ech muss fortlafen a wéini ech a Gefor stinn. Jo dat ass wichteg. Tschüss tschüss. Endlech! Si frou dat bei WoW keen Sproochchat gëtt. Dat gëtt et awer mengen ech elo am am neien. Jo? Jo ech mengen se hunn dat elo dra gemaach. Boah wier mol géif mol Zäit ginn dat se Sproochchat dran hunn. Ech hunn hei och grad Irritatiounen. Oh, elo geet et nach net duer. Oh, dat do ass awer elo, elo ginn ech awer ee killen an dann, dann hunn ech et awer. D'Course ass relancéiert. Staark. Weess Bescheed. Ganz staark. Probéiert ze raiberen. Schéin. Schéint Wuert. Du bass mir och e Raiber. Muss méi geraibert ginn. Ah, wow. Jo, Gléckwonsch. Ah, ass dat eng Krätz-Map. Äh, Inni, dat do. So ass keng gäil Inni, dat hei. Gutt. Ech hunn déi mega gär. Jo, se ass kuerz, dowéinst ass se relativ schnell fäerdeg. Ech hunn se ëmmer gär gemaach. Ui! Nee! Wat ass dann do? Oh la la. De Stroll ass fäerdeg. Ah, oh, dat do gëtt roude Fändel, mengen ech. Dat ka gutt sinn, jo. Dat ka ganz gutt sinn. Wat huet hien da gemaach? Oh nee! What happened there? En huet erëm gewisen, wat e kann, ne? Haha, mat engem ganzen Aston Martin. Witzeg. Dat do ass roude Fändel. Dat ass roude Fändel, dat do. Lo hu mer mol Paus. Sou. Kann ech nämlech hei schéin schwarzes Ech Tor. hat glat a guer näischt do vun där Inni. Ech krut näischt. Zweemol gestuerwen, dräimol gestuerwen. Oh, nëmme Blutstoß op Rang 5. Oh, Okay, wat ass Replay, dann do cool. geschitt? Kuck mer mol, kuck mer mol. Ja, ja, ja. Sou wäit, sou gutt. Oh! Oh nee, oh nee. Du hieft of! En crasht. Hm. Dat hat lo kee matkritt. Déck degoutéiert wéi se kuckt. Oh, oh. Dat hat Schummi deemols, dee war sou an d'Lut gaang. Nee, den Handy hei huet souguer eng Frontkamera, ech gi geckeg. Ech mengen dat do gëtt mäin Noutfallhandy. Däin Noutfallhandy? Jo. Wann deen aneren Handy futti ass. Wann ech rëm domat an an an. An d'Schwämm klammen oder sou. Nee, ech fannen dach guer kee Chargeur méi dofir. Wat ass dat do? Oh dach, dat ass de Micro-USB, weess de, dee wou s de fir d'PS4 och benotz. Dat ass jo nach bal modern. Ja gutt. Ja gutt. Ja gutt eh. Ja gutt eh. Sou, lo ass d'Quest verfügbar, Das magische Königreich Dalaran. Hip hip. Hurra. Hurra. Ja, dat ass jo. Dann gudden Dag. Ok, wou mécht en den Handy hei un? Kopplabunz ass och e schéint Wuert. De Kopplabunz schloen. Dat wonnert mech awer. Ja. Au ja. Lanciert ass d'Course, lanciert ist die Course. An enger Stonn ginn ech mech leeën. Jo, dat kléngt no engem Plan. Ech muss meng Saachen och nach paken. Kréien och mäin Aarsch sou lues wéi. Jo, well muer sëtz de och nach laang. Jo, 3 Stonnen. Jo. Jo. Mir bleiwe wahrscheinlech net ënnerwee stoen. Hm, ech denken ech bleiwen zwar eng Kéier stoen. Jo, ech wéilt och gären eng Kéier dotëscht stoe bleiwen. Ech géif och villäit gären eng. Ech siche mer iergendwou iergendeng flott Tankstell eraus, wou et ausgesäit wéi wann een eppes Leckeres z'iesse kritt an dann huelen ech mer do eppes z'iessen an e Kaffi. Geil. Ja, ech hätt och gären eng Sanifair-Toilette fir nach eng Kéier drop ze goen. Jo, an dann, dann denken ech fuere mer awer duerch. Ech mengen ee klenge Stopp gönnen ech mer. Jo, ech fann, ech fann, ech fannen, ech fannen dat ëmmer schéin iergendwou stoe bleiwen. Jo. Scorn muss fallen. Ech hat, wou mer op Leipzig deemools waren, 6 Stonnen Auto, war ech eemol stoe bliwwen. Uff. Jo, am Fong solls de all 4 Stonnen eng Kéier Paus maachen, op d'mannst. Ech kann dat awer net, ech muss op d'mannst all zwou Stonne muss ech Paus maachen. Oh, ech fannen et hänkt ëmmer e bëssen dovunner of, ne. Also do hunn ech misse stoe bleiwen, ech hunn einfach mega dréngend misse pisse goen. Ech okay, Jo, also nëmme sou riit duerch Autobunn, da vergeet d'Zäit och iergendwann net méi. Ech lauschteren ëmmer mega vill Podcasts op deenen Strecken. Ja, ja, ja. Oder Hörbicher. Jo, dat ass perfekt dofir. Jo, well déi ganz Zäit Zemools wann s Musek. de eleng fiers, oh. D'Tina Grad liest bis an meeschtens d'Belsch eppes niewendrun, gefuer. dat huet dann iergendwéi Kopfhörer un a liest eppes niewendrun oder sou. Ech war bis an d'Belsch esou gefuer, wat konnt ech Podcast do lauschteren, boah. Eleng am Auto, oh. What happened to my Dread. drivability? It's Dread 2. Oh hei. De Brett hei. De Brat. Wat spillt hien den Hamilton? Dat wier witzeg. Ja. Pnü-K ja. Na egal. Hei ass och grad sou eng Quest déi ech net verstinn. Ech fannen hei ginn et relativ vill Quests wou den Quest dir alleng net duer geet, wou een heiansdo eng Kéier muss liesen. Nee, hei ass einfach matzen am am Géigend bei an de Géigner einfach e Fragezeichen. Mir anscheinend Quest kinnt ofginn. Hei ass awer näischt. Ah, ech muss de Questblog eng Kéier liesen. Ass vläit och ënnerierdesch, iergendwéi an enger Höhl. Ja, äh, nee, eng Wirkultfestung. Ja, dat ass an der Festung einfach. Ah, wéi domm. Hä? Nee, Moment. Oh, ech hunn e Questgéigestand anscheinend hei fir Emblem der Winterhufe, dat muss ech hei weisen. Ja, gutt. Miau! Verstückelt einen Leichnam eines. Okay. Was? Ech muss Läiche versteck zerstéckelen, dat ass schéin. Jo. Progrès. Ey! Ja, mal, äh, ey. Okay, okay, das geht. Okay. Dieser Schläscher kommt ja ruf, du. Tschö. Ja, lo gitt der bombardéiert, lo der dat dovun. Ah, domm gelaf. Eis Sponsor, richteg. MoneyGram. MoneyGram House, oh en dommen Numm. So, auf nach Dalaran. Do, do, do freet een sech. Oh nee, wat ass dann do schonn erëm? De Monigas. De Monigast. Ech hun den Teleportsteen genotzt. Sü! Ungültiges Ziel, ja mee. Jupp, zacka, humba. Sou, 20.000 Gold, Zügel des Tundra-Mammuts des Reisenden. Ui! 20.000? 20.000 Gold. Ah, Peanuts fir dech, he? Awer de gepanzerter Braunbär, deen huelen ech mer elo mol, dat si 750 Gold. 750, dat ass schéin. Gepanzerter Braunbär, deen hunn ech elo mol. Ech mengen, ech huelen mer de Flugmount vun den Todesritter huelen ech mer, huelen ech mer awer. Fannen ech awer cool iergendwéi, dat ëmmerhin méi schéin wéi deen ellenen. Mee wat ass ass dat hei da Lagerhaus? Wéi soll ech da wëssen wat wat hei fir e Gebai ass? Sou, elo maache mer hei emol hei den Heimatort. Éierlech, wéi soll ech dann hei wëssen, wat, wat hei fir en Haus ëmmer ass? Oh. Wollt ihr ein gekonnter Reiter werden, um schneller Flugtiere zu nutzen können? Kriegshymnen Feste in die boreanische Tundra. Dat däerf een net, okay. Was machen sie denn? 10 Vulle Längten. De Yuki! Yuki Tsunoda. Ungültiges Ziel. Wéi ungültiges Ziel? Ah! Ah, vläicht mol hei laanscht d'Eiskrone. Oh, schéin. Das ass halt einfach Mordor am Äis. Kanns de erzielen, was du wëlls. Ja. Ja, mee schon den, den Uertes gesäit jo awer aus wéi een, äh, ähm. E Mordorianer. Ja, wéi wann en aus Herr der Ringe géif kommen. Den Uertes, den Uertes aus Mordorianien. Also säin Helm virun allem. Du hues och verschidde Cutscenes, wou s de gesäis, dass, dass Herr der Ringe zitéiert gëtt. Ja, ech meng, et gëtt jo och schonn Der eine Ring, nicht so gut wie der andere Ring. An da gëtt der andere Ring. Ja. Ah, schéi blöd. Da kréie mer enke de Replay. Also nee. De Ferdinando. Fernando. Oh Merde. Dat Sheeran gesäit och ëmmer aus wéi, dat och einfach aus wéi e Kand ëmmer. E gesäit einfach aus wéi wann en net géing dohi, egal wou deen ass, dee gesäit ëmmer aus wéi géing net, dass en net géing dohi gehéieren. Ja. Se huet eng ultra deier Aueresammlung. Ah, séngt gutt, dat, dat muss duergoen. Keine gültigen Ziele? Jo mee wat häss da gär vu mir? Wat soll ech da verbrennen? Ma gültiges Ziel, hat ech elo sou gesot. Mee da stinn ech bei engem gültigen Ziel. Ech muss soen, et gesäit e bësse komesch aus, wann eng Kou op engem Bier reit. Ey, du bass eng Kou, richteg. Sou. Dat hei ka jo nëmmen e wichtegt Gebai sinn. Lo looss mech dat och einfach verbrennen. So, de Verstappen ass nëmmen um Knadderen, hunn ech d'Impressioun. Jo. Jo, lo ass hie Weltmeeschter. Hëlt sech e bëssen ze wichteg hei. Mimimimimi. Ech hör nur Mimimi. Dat wier meng Äntwert an, an der, aus der Box eraus. Dat wier cool. I only can hear Mimimi. Halbalabaduli, Alkabachapuli. Ech hätt jo gär emol erëm den Hockenheimring, datt dee erëm dran ass, mee hm. Mee kein gültiges Ziel, ech war lo an all deene gäile Gebaier hei an ech kann keent dovunner ufänken. Wat ass dat do dann? Ech hunn Angscht virun den Ovalen an de Verstappen gëtt an d'Box geruff. Oh hei Media. Oh hei dauert verdammt laang. Was dann do? Oh. Hätt dat do net kéint e bësse méi oft geschéien dëst Joer? Eieieiei. Stell vir wier ouni Box laanscht gaangen. Dat ass witzeg. Ja. Dat ass witzeg. Eieieiei. Reegt en sech dann op? Wat soll dann nach geschéien? Mir wär dat do alles elo egal a senger Plaz. Bitte leiht mir das Fernglas. Huh. Dat ass schéi gesot. Eng Boulonös. Net laang Flavor Flav. Uff. Weis ech nicht, Digga. Ja, nee, war näischt. Sou, wéi en Tuerm bleift dann nach? Osttuerm. Na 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 na. Oh, do ass nach e Wollef. Sergio Perez den Drëtten? Frag. Und nach en Adelegen hei. Den Dixgeriicht. Wow! Dat ass en Eisebunnssproch dat do, Wahnsinn! An hei fiert Sergio Perez den Drëtten. Wéi schéin. Hält sech awer och gutt un. Jo, definitiv. Sou, wou ass dat da lo hei? Leute! Jo, Alter, dat ass einfach eng Kack Dingen dat hei. Ganz éierlech, Baracken in Brand gesetzt. Ech stoung an der Barack, ech konnt se net a Brand setzen. Oh fuck. Oh Merde. Siehst du? Iert een de Kaltwetterflug léiert, ne? Ja. Brauch ee gekonntes, gekonnter Reiter. Oh. Weess de wat dat kascht? Wat kascht dat? 4500. Oh. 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 A wat, wat kascht Kaltwetterflug? 1000. Oh. Oh. Oh, oh. Dat sinn 5500 Gold. Ass dat elo sou? Jo. Jo. Hätt ech dat gewosst, hätt ech dee Bier elo net kaf. Wou war ech bei 2000? War ech bei 2000, ne? Dat wéinst bal an der Halschent. Elo sinn ech erëm bei 1300. Ja, Ach ech si du bei Scheisse. 1066. Ech gi elo An mol da mäin, kafen ech mer ech hunn elo mol 5 Déngen Stacks Froststoff nach, déi ginn ech elo mol nach verklappen. Ja, ech hunn awer d'Gefill, dat Gold, wat ee sou fënnt, dat wier awer normal, dat wier awer ëmmer sou vill gewiescht. Hei, äh. Wann ech kucke wat Fléie kascht, also wat de Greif kascht, ne? Oh, oh, oh nee du. Oh nee du. Dat gëtt awer en déckt Lach am Portmonni. Dat gëtt, ja, ja, ja. Dat heescht. Ech ginn herno mol kucken, wat en um Spuerkont huet. Das heißt jetzt sparen. Scheisse, Mann. Du bass bal 80, da kanns mol réischt fléien. Jo. Dat Dat war jo och ëmmer esou, ne? Hätt ech dat do gewosst, Mann. Oh. Naja. Herrlech! Oh, Vettel ass éischten! Wou ass den do? Ja, lo waarde mol nach. Dee muss nach enk an d'Box. Racing pur. Ja. Ja, mee dee kritt dat dach net méi sou laang verteidegt. Jo, muss oppasse beim Raibere, gell? Das äh, net fir ze iwwerdreiwen. Tina, pass e bëssen op beim Raiberen. Ah, hat ass awer nach do. Jo, nach ëmmer. Ah, et schwätzt net méi mat eis, ok. Nee, et war elo, et ass elo grad erëm eropkomm. Elo entspan dech emol. Ah ja. Ja, ja. Ina, ech muss meng Täsch nach paken. Ja, ech och. Wisou? Oh, ech och. Ja, okay, ech muss et awer nach paken. Oh. Ech gi Oh mol de Moien nee! duschen. Wou kënnt hien dann hier? Nee, Okay. man, dann géi da lo, géi, géi, nee, géi. Ja, ween huet dat dann erausgesicht, elo ze fuere bei deem domme Wieder? Ja, knaschtert. Alles knaschterte. Mee Tina, mir sëtzen am Auto. Oh, Dënschdes moies, Dënschdes schmoies soen ech ëmmer. 't ass dach net Dënschden, 't ass Méinden. Däi Brudder seet, 't ass dann net Dënschden, 't ass Méinden. Oder hunn ech elo eppes falsch verstan? Ech mengen ech verstinn. Wisou sinn ech dann nach ëmmer am Kampf? Virum allem mat weem? Kuck. Tina, ech hunn nei Schëllere kritt an neit Ride Mount. Kuck mol do, en décke Bier. Ech hunn direkt bereit elo scho wou ech e kaf hunn. Awer meng Schëlleren hunn näischt kascht. Kuck mol do wéi schéin déi sinn. Kuck Tina, wat hunn ech schéi Schëlleren. Oh, Mä da géi an d'Bett, da géi duschen, da gees de an d'Bett. Mä da géi dach duschen! Wisou sinn ech nach ëmmer am Kampf? Deen Däi Brudder gesäit ass mech nach mol ëmmer am net méi. Kampf. Och nö, ech sinn an engem Kampf, wou ech net méi erauskommen. Bidubidubi, bidubidubu, bidubidubidubidubidubidubi. Tina, bitte. Dat ass iwwregens déi Cola, wou ech scho virun zwee Deeg gesot hunn, hëls déi bitte mat erof. An de Sebastian. So, den Hamilton hat schonn zwee Stops. Jo. Deem haten se de Boxenstopp verkackt. D'Bulloneus ass net richteg gaang. Lull. Ech weess net wat mam Norris ass. Jo ass net méi sou relevant nee. Ok fannt ech elo net esou. Ok. Norris. Ech sinn am Kampf! Mat wat sinn ech am. Elo lafen ech einfach erëm do erop. Looss ech mech erëm ofballern vun deene. Ballern. Ballern. Jo gutt. Ja gutt. Tina, wëlls de Dalaran kucken? Dach, du kucks elo Dalaran! Tina war dach schonn an Dalaran. Huet Nee. Dalaran kennen. Nee, Tina kennt Dalaran net. Nee, Tina kennt Dalaran net. Na lo si. Oh, ginn ganz vill Beem an Dalaran? Oh, hues dat héieren? Et gi ganz vill Beem an Dalaran. Oh nee, das Vettel awer an der Box ass awer lo blöd. Ech hätt dat awer lo besser fonnt, wann deen. Oh Gott, do gëtt do geraibert. Oh, wat do geraibert gëtt. Oh, ass dat do schappeg. Oh, nee. Ja, deen hat eng, hat eng gutt Positioun lo gehat, mee nee. Jo. Ja, mir hunn et verstan, 't schafft e Lëtzebuerger mat bei McLaren, 't ass ok. Oh, mei Kraak, mei Kraak. Alter, ass dat ustrengend. Benutzt steckt das Lagerhaus und die Baracken von innen heraus in Brand. Jo, mee ech war nach! Oh. Dalaran ass do, dat, dat fënnt däi Brudder net schéin. Nee, ech fannen Dalaran, et ass net dat ech et net schéi fannen, mee ech fannen et oniwwersiichtlech iergendwéi. Ech guer net, ech fannen et mega iwwersiichtlech, dat ass doch einfach nëmmen e Krees, dat ass ee Krees. Mee dat féiert och dozou, dat ech oft am Krees lafen. Jo, also eigentlech eng vun den Haaptstied, déi mat am iwwersiichtlechsten ass. Wat fir eng ass da méi iwwersiichtlech? Jo, huele mer elo mol Unterstadt als als Beispill, dat ass och einfach e Krees. Nee, dat si puer Kreeser. Ja, Op dat sinn zwee verschiddenen, Kreeser op aneneen, ja. verschiddenen Ebenen. Dat ass jo dat Dëmmst op der Welt. Ja, okay. Ech weess net, ech si kee Fan vun Dalaran, ech weess net firwat. Ass mär ze, och, 't ass mär och einfach ze kitscheg. Tina, si maachen elo en zweete Boxestopp fir haut. Do, kuck. Hüpp. Dauert manner laang wéi dee vun Aston Martin. Hüpp, Tina, hüpp. Oh Gott. Hüpp. Oh, ass dat do fuerchtbar. Kuck, Tina. Do geet an Eiskron eran. Oh. Wéi fënns déi Werbung? Schrecklech, déi war virdru schonn do. Mär kënnen net héich. Pinguin drénkt Wäin. Dat alles wat mär hei vun 3D Animatiounen hikréien. Ja. Naja. Kuck, do ass Dalaran. Kuck, do ass Dalaran. Kacke. Ech mengen sou gären de Pinguin geholl, well dee sou onförmeg ass. Cool, ne? Ina kuckt Dalaran. Dir kann hier net seriö schwätzen. So. Leute, Leute, Leute. Ech soe Merci fir d'Nokucken. Deen hei ass eraus fir haut. Tülü. Naja. Ne.